D Ṛebbi ur jj isn aḥ iga tamɣart d urgaz. Taskflt lli ɣ iga argaz a ɣ iga tamɣart. Mqqar d tikkusa nni ɣ a ittawwi ufrux snat twal n tfruxt. Ur gis iḍkr Ṛebbi argaz d tmɣart. Acku ur inna Ṛebbi: يوصيكم الله للذكر مثل حظ الأنثيين. Inna Ṛebbi ɣ Lqur'an lɛaḍim, ɣ surat Nnisa, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Zeɛma ɣar ɣ tarwa. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Zeɛma iɣ immut yan, ifl d afrux d tfruxt, ar ittekkus ufrux snat twal lli tekkusa tfruxt. Acku afrux illa fllas s ccṛɛ a yas ultmas an, s tirmt, tmlsa, d ma st ixaṣṣan, ibidd dis ar st istahl. Bla tnefq nttat amya ɣ ɣaylli tekkusa ɣ babas. S ɣikkad tedra dis ɣaylli ikkusa. Iɣ ttahl nnafaqa nns tfrḍ f urgaz nns. D ur as ittfar ntta ɣ ccṛɛ amya ɣ ɣaylli tekkusa ɣ babas. Mac gmas nttat iɣ ittahl, iga fllas lfrḍ a itnfaq f tmɣart nns d tarwa nns. Afrux iɣ ra ittahl, ar yakk amrwas. Tafruxt iɣ ttahl, amrwas nns iga wins. Ur as gis ittfar yan amya. Ini amt subḥan Llah. Subḥan Llah. Ɣwad iga ɣar yan lbab ɣ 24 n lbab n ḥalat lirata. Illa lbab lli ɣ a tgiddi tmɣart d urgaz ɣ tikkusa. Zund iɣ immut urgaz, ifl d tarwa d innas d babas. Ar gis tekkus innas ssudus, ikkusu gis babas ssudus. Isgadda tn Ṛebbi, ur inna argaz ula tamɣart. Inna Ṛebbi ɣ Lqur'an lɛaḍim ɣ surat Nnisa, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Yili lbab lli ɣ a tekkusu tmɣart snat twal urgaz. Ṛebbi subḥanahu ur iskrn aḥ yaɣ tamɣart ula argaz. Riɣ a km sqsaɣ a yebba Tuda, mani teslmdt ka tawssna ya, tbark Llah? Tḥssit Lqur'an lɛaḍim, zid tissi n waman. Tfhmt ɣ lḥadit d lfarayd d ssunan. Tssnt ma isḥrm Ṛebbi d ma isḥlla. A irḥm Ṛebbi willi aɣ urunin d willi aɣ ssɣranin. Nrẓm d allen ɣ nkki d yan snat istma, ijja d ḥadda, ɣ yat tawja n lɛulama. Lliɣ ttin ikka igellin n babatnɣ, iga ṭṭalb isseḥḍar ɣ yat teqbilt. Immt a t irḥm Ṛebbi, ifl aɣ d nkkunti d innatnɣ. Yack id ɛmmi Ṣalḥ, iga ṭṭalb, ta nttat tmmut as tmɣart, ur dars tarwa. Ittahl inna, nk dars uggar istis. Isseḥḍar ɣ tmzgida n teqbilt, nɣama i lmadint ɣ tgmmi n tmzgida ɣikelli btta. Izri ma izrin, tmmt inna a tt irḥm Ṛebbi. Tzri lɛidda, ḍalbn ayt teqbilt ɣ ɛmmi Ṣalḥ a ittahl niɣ ixwa liḥḍar. Ur ira. Max aylliɣ ur ira? Ur ssnɣ max. Ar tizi lliɣ sqsaɣ ɛmmi. Max a ɛmmi ad ur ttahlt? Iɣ d iqqan ad tflt liḥḍar n fxt uzzxt-ad, mani nra? Ddunit n Ṛebbi tusɛa. D rrezq a illa tuda. Iɣ ikemmel ɣid, ra tt-inn irẓeq Ṛebbi ɣ mani yaḍnin. Mac a ɛmmi tessurft-iyi, illa fell-ak ad tahlt tkemmelt ddin-nnek d lawṣaf n liḥḍar. Tanna d tiwit rad as-nettini lalla. Tra gis nsker ɛmmi sud innatnɣ. Max a ɛmmi lliɣ ur trit ad tahlt? Is tf nkkunti? Tgamt lamant f umggerḍ-inu. Tgimt istis n gma d istis n temɣart-inu. Iɣ d iwiɣ kra n temɣart yaḍni, ksuḍɣ ad d-awiɣ ɣar ma yi-d-idun tisngirin. Akk-nna illa ḥedd ma itneqqar. Waxxa a ɛmmi. Ma itneqqarn i Ṛebbi? Is ɣinn i Ṛebbi illa ṭṭalb Ṣaleḥ? Illa ɣinn ṭṭalb Ṣaleḥ i Ṛebbi? Illa ɣid i Ṛebbi, ma gis isaqsa? Ini-as ineflas n teqbilt ran ad d-ijemɛen. Waxxa i Ṛebbi. Awa ṭṭalb Ṣaleḥ ad tẓallat s medden, ar asen-temmalt lfarayd d ssunayn ur ttahelt. Hat ur gik kmln ccuruḍ n limam. Wala ccuruḍ n liḥḍar. Nukni han ur da lli nufa lajdud-nneɣ ar sisn ittẓalla ṭṭalb igan aɛzir, lɛid wala ljumuɛa. Ad ur ntsutul awal a Ṭṭalb. Hati tɣrit, infl azd ljmaɛt n tqbilt ar ak ttinin iɣ tqblt ad tahlt, ɣamant limurat ɣiklli yadlli. Iɣ iga lḥal kra bla ɣikan, ad tffuɣt tigmmi n tmzgida, acku tffuɣt liḥḍar. Da tffuɣt i Ṛebbi azkka, acku nafaẓ n rad d-yack ṭṭalb yaḍnin, rad t-ixṣṣ iman ikcm ntta d tarwa-nns. Ɣa neg s iɣ t-inna Ṛebbi. D ɣwalli ikmmln rrezq ɣi, rad gis isahl ɣ mani yaḍnin. Mrḥba s kra d-ikkan dar Ṛebbi. Ɛmma tifrxin yuḍn, d ur sul izdar i twada. Awa hiya ɣid nsbidd agiṭun. Nsllk s ɣaylli nṭṭaf tazwita. Nsunfu ɣid ar azkka. Acku nḥaḍa lɛmmart, d ur nkṣuḍ yat. Ɣikan ad tskrmt a yesti, a knt ig-issrbeḥ Ṛebbi. Zzugzamt i lbhimt-a n tgellint. Tawist a illa ijja. Awit, krft ɣ ddwa ddagan ad tsunfu. Tsbiddmt agiṭun. Ar azkka iɣ t-inna Ṛebbi. Sunfu, sunfu a ɛmmi, sunfu. A knt ig-issrbeḥ. Lɛwan lli ddinɣ niwa tifrxin ikmml. Taylgi uzkka, a nkṣu dwara n tmntra. Ḥacu, ar ittini ɛmmi, yuf bdda ufus uflla wi izdar. Azkka ra nftu nskiddi ifassn, fihi fkɣ ak tiɣrad n lḥlal. Ma rad asn tzznzat a Tuda? D ma rad asn tft ad am tfrun? Ḥadramt i imawn-nnunt a tifrxin, han ɛmmi Ṣalḥ iwi-t-inn imikk n ssha. Tɣẓan ma rad asn tznzt. Nekki ɣaylli nnu nniɣ, taqbilt-ad lli f nssukka, tskr udm n lxir. Gis tazgzut, gis addagn, gis aman, gis tuga. Rad nnkr zik nbikk s tuggasn. Nḍalb-asn tawuri. Ra nsgidd ardadn, nnqc uzun, nḥeccic, nkks lɣllt iɣ tnwa. Ndr i lmma s tidi n tɣrad-nneɣ. Ma s tennamt? A knt isthnna Ṛebbi ar azkka. Azul ay argaz. Azul a yelli. Ma tgamt? Nga sidi taytmatin. D ur a sidi nga is tqbilt-ad. Ma za tsiggilmt? Ar nsiggil a sidi kra n twuri. Maɣ ar ntbbi imikk n tɣrad n lḥlal. Awa iɣ d ɣar tammara-yad tlbbi ɣin iḍuḍan, han a yessi irwas is tmẓẓimt i tmmariwin. Rad a sidi nnqc nfrḍ, nkrz nmgr nsru-tnt nzuzzr-tnt. Ad aɣ a sidi ur ẓrt nga ɣar tifrxin, tkst gitnɣ lfayt. Lfayt a yelli ur tgi win tkkisɣ. D nekk ur dari bla yan mnnaw uzun ad lli tannaymt. Iɣ tn nqcɣ d wass, ma rad skrɣ azkka d nafaẓn? Zayd am tsumn idan. A ur imil tafimt gis willi ranin tiwisi. Willi dar tugt wayda. Awad fell-awent isahel Ṛebbi. Amin a sidi. Ay ig Ṛebbi lɛwan. Amin. Allah ɛawn. Amin. Ṛebbi a sidi ur ɣid izri ur am issili uɛkayri. Gis kra ibuqqan. Sɣiɣ fell-as ɣ teqbilt-ad n Leqbelt, seqsaɣ kra imeksawen nnan-iyi ihwa-d iɣi. Awa ɣid beɛda zzeɣ taylgi, kra ur am ur ɣid izri. Kra ur igan yan kraḍ tferxin, irwas ur ant-tent ijjlant i kra, drent iɣi. Yaram ur ti tẓrit. Imma tifrxin ann, mani s tnt hwant as? Amn-id ad. Waxxa a sidi, ig Ṛebbi lɛwan. Amin. Ig Ṛebbi lɛwan. Ya amin. Ẓram tiɛyarin ma kn ixṣṣan. Nsurf uɣin. Ad ngawr ɣid nit. Nrma tifrxin ur sad yiwi Ṛebbi yat. Igut ɛmmi Ṣaleḥ ra fell-aɣ ihul. Sul ma rad dis d kan ssruḥ imikk n ma ncetta. Is ma tskarmt a tifrxin, ad nfrreq ɣ uḍwar. Kra igat yat d man tasga twala. Ar nsduqqur tigumma. Ad ntmntra? Uhuy. Ad neg timkiritin dar tmɣarin. Ad asnt negg iḥnbln d ifrṣaḍn. Nḍalb asn ɣ tɣrad imikk n sskkar nɣ d imikk n wuggrn. Afella wawal, ad ur nɣama s laẓ. Azul a tifrxin. Azul. Irwas is kunti ad d ibrrmn ɣ igran ɣilad? Iyyih, nkenti. Ma iga? Ur a bɛda tskirkismt. Ar iskrkis wanna ur t ikṣuḍn Ṛebbi. Imma nkenti, ur nkks lɣllt i igr yan, ula nuḍr lxluf i wuẓu yan. Ur d lɣllt aɣ kn sqsaɣ. Yawra ma iga lḥal ijlayi, ur t tẓramt? Aram? Ih, ih, aram. Aram ad nk iga biḍar ɣ yan uḍar afasi? Nttan a yan, manzat? D uram ad nk iga bukaḍ ɣ tiṭ taẓlmaḍt. Tlla? Tlla, manzat? Mani ikka? Aram ad nk a sidi, yusi tamnt ɣ tsga taẓlmaḍt uɛkkayri, yasi ɣ tfasit udi. Ntta. Ḥmdɣ ak, tckrɣ ak a sidi Ṛebbi. Ufiɣ sul aram inu, tiɣrad n lḥlal ur rant man. Manzat? Ur t nẓra. Wah, ur t tẓramt? Ar ini takkamt timitar uram d ma yusi ar ɣila, ar iyi ttinimt ur t nẓra? Ur t a sidi nẓra. Yan Ṛebbi a illan. Wa sfldat a middn. Sfldat a middn. Ukrmt aram inu, takrmt iyi. Wakk wakk a imusln Ṛebbi. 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 Argaz ad ar ittini tuɣcit ɣ lli as tzznzit. Ma s a ttinit kiyyi? A sidi, zznzɣ yat lbhimt i lḥlq ad, yuɣ ɣyul a iga lḥal. Lliɣ ur ta ifra tig nns, issudad, yawi t, yawi t id, yarm as aḥlas. Ikkes as ljam, iff asn akal d imzgan, inzl as. Ur gis iẓra kra n lɛib, ifr iyi t. Lliɣ nmmaqqar ɣ ssuq lemxassar. Ha yaɣ nkcm dɣi. Imma kiyyi ma ttinit? Is d ɣiklli s inna urgaz ad a iga lḥal? Iyyih a sidi, tajmmaɛt lli s inna ṣṣaḥt a tga. Sɣiɣ aɣyul dar urgaz ad, inna iṣḥa idus isllm ɣ tmuḍan. Iliɣ t a sidi slkmɣ ar tigmmi, afɣ t inn iga kullu leɛyub. Ɣilad ar gis ḍalabɣ a iyi d irar ayd anu, acku izznza iyi rriba. Rarx as a sidi aɣyul nns. Acku a sidi akka aɣyul an ur iyi iga. Man lɛib ila? Ifut id lḥal a sidi lḥakm ass amzwaru, issukf askrf ixdun f kra n tfullusin an daru. Wanna tiḥadan a sidi ar t ikkat s rrkwal. Ar itbbar inff i tazzanin, ar itgẓẓaẓ ljam. Iga sidi asgg anzar, ar itrẓẓa igdar, ar issukuf tagust, ar ittakw ickal. Ur a tsers a sidi tẓḍmt ula tawid sers zid. Wanna tissudan ifr d iluḥ t id, wanna tiglin idwr ifl t id. Ar iffal alim ɣ isdas, ifr d a sidi ɣ uḥlas. Tawada wass ar gis ittkka imalas. D ur a itɛeqqal a sidi f tgmmi d bab nns. Ar ifr d ɣ usgrs, ar icta izikr ukrraf nns. Dar t a sidi isswud isklu nns. Tgurru d gis kra n tfuri ɣ ddu taytiwin, ilint gis tirtaw. Ur a ittisfu ɣ zrint tagzin, ar gis ittili butellis. Lɛma s qurr a sidi, ar inssar iklla ar ishurri. Iɣ as tgit awllu, isfras it, iɣ as tgit algamu, iskaṭ it. Gzzuln a sidi iḍarn nns, ksn amnna ɣ uxsan nns. Ihlf, ur a gis ittbayan lɛlf. Iɣ as tnnit irr, ibidd, iɣ as tnnit wucc, itlf. Ur a sidi ittir acwari, d ur iḥmil askrf. Ar icmucul, ar itmlalli, d ur a itmnaḍ uḍrf. Ar a sidi ittiri. Yuda ɣ leɛyub lli kullu tgit i uɣyul ad. Tsaḍsat aɣ, trart d atig lli tfrit. Ɣ gar aɣyul ɣiklli s tnnit. Uy a sidi, ur dari mad as t rraɣ. Ɣalli dar sumẓaɣ giɣ s is taduli yat tmṣrit. Kiyyin awi lbhimt nk. Nkkin ra ifru urgaz ad a tigellif a. A k ihnna Rbbi. Waxxa a sidi. Kiyyin trurd lḥeqq nnk s imi nnk. Mqqar d azrf iga ad tznz iddis tsɣ iddis, mac s wawal iwzn ili tamimt ils, tstahl at. A k ihnna Rbbi. Ya urgaz ick as kra tfrxin i mun d issn Muḥa. Ini asn ad kcmn. Waxxa sidi. Mas as ur tqqlt ki? Yak tfukka? A k iṣṣabḥ Rbbi, nfukka. Mac iqqar ayd nn ifki ɣ uɣyul, ur ta ayd nn ifka sidi lḥakm. Zayd awal, km kra n lhmm iɣ t iṭṭaft. Tznz it tsɣ id d urgaz, tawit lbhimt, yamẓ ayda nns, ar tsigglt a ifru lḥakm. Ɣar lɛrbun ur a itturra, izd lbiɛ. Iga-t lḥal, mac lliɣ ad ckaɣ f sidi lḥakm, ssn mk iwaliwn, s ma mmiɣ s nnḍm ɛdlɣ awal. Hati lliɣ tɛdlt awal, ad ak iɛdl ula ntta awal. A k ihnna Rbbi, zayd lkm lhmm nnk. Awal s wawal, lfiɛl s wayyaḍ. Aya ɣar nsawl isawl, imma rrkwal ur asn ikkamal. Waxxa, manza ɣar lbhimt lli, ra nṣbr numn s Rbbi. Lbhimt yiwi tt bab nns, lli iṣbrn i lɛyub nns, a fllak ixlf Rbbi. Zayd lkm lhmm nnk. Zayd lkm lhmm nnk. Ma za tssnt kunninti timitar uɣram ad, d ar ttinimt ur t id tẓramt? Nkknti a sidi nwa d tigran. Ar nsiggil kra n twuri ma nskar. Aɣaras lli nkka ɣ nn nufa latrt uɣram. Imma aɣram a sidi ur t nẓra. Imma mas tssnt is iga biḍar? Sul ɣ uḍar afasi. Ɣinn a sidi lliɣ izri, iga taɣzut, akal nns ilkwa, tlla gis tlkki. Ifl latrt nns, kraḍ iḍarn ar kcmn ɣ wakal. Yan a sidi iɣ tga tafasit ur as bahra ittadd. Nna ilmma nkki d istma, iga biḍar. Imma mas tssnmt is iga bukaḍ ɣ tiṭ taẓlmaḍt? Aɣaras a sidi lli ikka, issutl as d yan wanaw n tuga ɣid d ɣid. Nufa nn a sidi ar iffr dar ictta ɣar tuga lli illan f ufasi nns. Nna ilmma nkki d istma, aɣram ad iga bukaḍ ɣ tiṭ taẓlmaḍt. Ha tuga tssnm srs is iga bukaḍ. Tssnm s latrt is iga biḍar. Imma ma yusi ma awn t imlan? Hann a sidi aɣram an ur t nukr. Ur t tukrmt? Ɛad a sidi ukrn t. Ssnt id ma yusi? Nssn ma yusi. Nufa nn a sidi latrt n ɣilli ɣ yutc, aylliɣ isunfa ikmml tawada nns. Naf inn tizzwa ɣ tsga tafasit n ɣilli ɣ yutc. Naf inn tuḍfin bbujjnt ɣ tsga taẓlmaḍt. Nna ilmma nkki d istma, tizzwa ḥmlnt tammnt. Tuḍfin iɛssa darsnt udi. Nssn a sidi ilmma aɣram an ma yusi. Ayyuz nnunt. Tfukkamt ixfawn nnunt. Ur tẓramt aɣram s walln, mac tẓramt s lɛaql timitar. Kiyyi tsfldt i ma illan. Zayd tlli s uɣram nnk. A k ihnna Rbbi. Waxxa sidi. Ma tgamt d mani d tkkamt? Nga sidi taytmatin, ngt igigiln, ur nṭṭaf babatnɣ ula yemmatnɣ. Nffuɣ d a sidi acku yaẓ yaɣ d laẓ. Ur darnɣ kra s nn nga afus, uggurn ula sskar ula lidam. Ar ntkka gr igran. Iɣ nufa kra n twuri, gin tt iɣ rad nsɣar tirmt. Yack id a sidi urgaz an, isngir yaɣ d larzaq n ɣassad. Idr. Nɛam a sidi. Mun tfrxin ad s tgmmi. Ad asnt d fin kra imikk imendiy ɣ uḥanu imsṭirn. Waxxa sidi. A knt ihnna Rbbi. Tifrxin ad lɛaql d cṭart ad nsnt tggut. Nɣd uhu ya Musa? Nkkin a sidi Ɛiyad, tsurft-iyi, suḍx a ig ɣa nɣar lḥilt. Iggut usmkikl an laṭrt, a gis ntimitar ur amsul d ma yusi. Hati lɛqul ur gin yan. Kra iga-t yan manik s a ittuzan taɣawsa. Caṭrnt. Nɣd uhu ya Salm? Akka ur tkc cṭart a nkrant xndallast. Iɣ akk ur ukrnt aɣram, ẓḍarnt ad akrnt tamment d udi lli yusi. Acku cṭart iɣ tmun d laẓ ɣikelli s nnan, a ixzu Ṛebbi ẓẓelt a sidi. Iga-t lḥal. Iẓḍar ɣ ddunit ad ad tssnt kra illan. Ar aqlal ufgan Ṛebbi ka issn ma gis iḥḍan. Muḥa! Nɛam a sidi. Maca Muḥa, rad t-aznɣ a fllasn iluḥ tiṭ d imzgan. Ayenna s tumrt a sidi Ɛiyad, hati tssnt-iyi. D nekkin nit a sidi, iḍr-iyi buɛejbayn ɣ tfssin xti. Wah, yat ɣ nniɣ ukrnt aɣram. Yat ɣ daɣ nniɣ ukrnt ɣar tamment. Yat ɣ daɣ nniɣ ukrnt ɣar udi. Yat ɣ daɣ nniɣ ɣaylli s nnan ɣzant. Ma rad ka skarɣ ɣilad a sidi? Zayd ssn bɛda man taqbilt zɣ gant d mani walant. Tḍuft-tent ɣ maggug, mad lhant d mad salant. Bismillah. Inimt a ixlf Ṛebbi f lallat sidi. A fllam ixlf Ṛebbi a lalla Keltum. Izziɣzif tudrt. Ig lbaraka ɣ sidi Ɛiyad. Ur tiwimt a yesti abla ɣalli awnt irẓeq Ṛebbi. Yak ur trmt lbhimt ma f ad tessilimt lxir an iɣ iẓẓay. Ad am a lalla ixlṣ Ṛebbi. Yan yufan ma tcettan, ad ur s iggin ma ad asn issiriden ifassen, is ma s asn uglan. Tanna ra iɛemmer adis a lalla tsexsi laẓ, ur tga ẓẓuẓi ula ur tessiḥil tiɣrad. Awa samt a yesti ɣalli awnt irẓeq Ṛebbi, twaddsmt ɣilli tramt ɣ tifawt. A isggut Ṛebbi lxir a lalla Keltum. A izziɣzif Ṛebbi tudert n yan itteḥkamen s izerfan. A isggut Ṛebbi lxir. A issefreḥ Ṛebbi sidi Ɛiyad, issefreḥ-kem a lalla Keltum. Mnanck adday gaddaɣ tliltli meskin, tessefreḥt igigil. Tifrxin ad a lalla, kecment-iyi lxaṭer-inu. Mani tekkamt d wani ɣ n-teklamt a yesti? Surf-aɣ a ɛemmi, hayya. Ur ɣ fell-awent, uḍneɣ. Ur ẓḍareɣ a kent-siggileɣ. Niwi-d a ɛemmi kra ma s a nteɛtaq. Tifrxin, yallah, am tggusamt lxir an ma gis illan. Tumẓin. Aɣrum d tgella d ibrin. Iɣ tent nqed ufarnu, iɣ tent nbri nfewwer. Asngar, aqqazun d lluban, iɣ nsefruri ngli tirufin, ig uɣzbur tirgin, iɣ illa lyaqin, zrint ɣ izergan, nsker baddazn, nfuɣnin, nfi laẓ. Lidam, dan tamment d udi d wargan. Lxir ad a ɛemmi Ṣaleḥ, ikka-d sitneɣ tigemmi n leḥkam. Ijud fell-aɣ sidi lḥakem. Manik za tsekremt a yesti aylliɣ tlekmemt tigemmi n lḥakem? D manik as awent-d-kullifa lxir-a? Nɛemmer niyt a ɛemmi nfuɣ ad nawi yat tngult uɣrum s tɣraḍ. Isker Ṛebbi ttawil, nrar-d lxir d lbaraka s lɛaqel. Lḥemdulillah. Ad as-ixelleṣ Ṛebbi. Kecmemt a yesti, kecmemt. Qerṣuya, qis d ur as-tufit ad tezga d agayyu n kaw. Ad ur tẓidd ufrux a Ḥemmu, ad tur tẓmawt. Tnḥilt ar d as-tekkis tazzar, hati tazzant kayya. Ma mur ad tekkes tazzar, inṭer. Icca gayyu-nk, ḥen Ṛebbi ɣa k-illa ufrux. Ar tcewwart i tgayyut ufrux-a? Kra uberyak ara yeɣwa, awa hati nas a irṣu. Lɛali ma ra tessulik jjehd n Ṛebbi. Lɛali ma ɣ tberyayt. Ar yad lli ttinin. Agan, ar d ittawi tifrxi zɣ mẓẓi. Ad iyi ikf Ṛebbi tagat ma ra iɣr ɣ wa. Max ɣikad ad tgga wiya lɛulama. Ẓr, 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 mck d imrazn ur takk ad ar sḍis isggwasn. Mla d is ra sul tili lgirra u liman, rad ukan qbln zud agayyu-ad. Ur akk ad is ikcm lqurṭas izd lɛilm. Yak ur a tssa targan a Ḥemmu, yak ur tgi tamyaḍ. Max ssrx i targan, akka srs zzri tubbic uɣrum izd ad la titsut. Wellah abla, rṣu a yiwi, rṣu. Qrṣu ya hati tnna ak jeddak rṣu, d bu ugayyu-nk. Xlf, max nn tshit? Tksit izgarn i iblis, xlf. Surf-iyi a lmɛellm Basu. Ma gayj akka. Ṭuggd, frs, mun ntta smi txlft ifili, iɣ trit ad tgd lmɛllm ula kiyyi. Xlf. Muḥa, wa Muḥa. Ẓr kullu ma ra tẓrt s iɣ d urriɣ, yak, ha timjḍin, ha lmakina, ha lbryantin, ha talmrit. Zayd, summur tafukt, akk yakk lḥal imik. Zayd, ack-id a Muḥa. Amenḍer ma s tfukka. Ma s tul ifukka lḥakm a Muḥa. Buram iẓri ɣi. Izdi la ḥula wa la quwwata illa billah. Ḍfrnt-id xtin, ssilint, jjukrrunt, lxnac i imendi. Asint ibuqaln. La ḥula wa la quwwata illa billah. Ẓrant aram ssnt ma yus uram. Luḥnt agma ṭṭlam s f Sidi Ɛyad klbnt lḥkam. Rad ak iniɣ ya wawal a Muḥa. Tft-iyi lɛahd n Ṛebbi ar ɣid iɣama. Tẓrt-as? Lɛahd n Ṛebbi gratneɣ. Wa wellah a lḥakma-nnek ur sar gisnt itfukka mya. Wakk, wakk. Awal gratneɣ. Wah, lḥakm ur ta akk itahl, ar aɣ immala ccṛɛ. Qmel zagis. Ula xtad a Muḥa gratneɣ. Inna-yas uneḍḍam, ẓrit ukan a lqaḍi imik n zzin ar tneṭṭrt. Ula xtad a Muḥa gratneɣ. Wayyahu, ṭṭafnt agma ɣ zzin lḥeqq-nsent. Ma d gant a Muḥa d mani walant? Nnant gant taytmatin. D ur gint isṭay. Wanna ikfan kra iwi, if-t f udem n Ṛebbi. D ṣṣadaqat wanna tent yakkan ar fell-as ssinifent lhercan. D lajdud-nk a iwi, gan inmɣurn d lḥekkam, tussan s ljudayt, ar tkramn inbgi, ḥsn lmasakin. Ma ra zzay rwisɣ ayenna iɣ ur rwasɣ jeddi d baba. Trwast-tn f iɣ ak rrḍa. Tgit ljid. Mac tunft-iyi ad tɣarast-nsn ɣ yat tɣawsa. Man taɣawsa? Igelli n baba-k ittahl ur ta yumẓ lḥkam. Isul isul igelli n jeddi-k. Inna. Hati nniɣ-am yad giɣ lḥakm iwis n lḥakm. Tawja inmɣurn. Iɣ rad taɣ iqqan-d ad tahlɣ dar lmfṣli inmɣurn zud nekki. Laḥza inmɣurn ɣ ddunit a iwi. Han lqayd Ɛisa. Dars yat illi-s, zund ayyur s wafulki. Ur d afulki ka tra tiɣzi n zzman. Seqsaɣ yad ɣ tefruxt anna iggutn gis iḥatan. Hati iḥatan as naḥi bu lmal d war lmal ɣ tizi-yad a iwi. Meqqar. Igelli n baba, t irḥmu Ṛebbi, ar ittini: Tizlft iɛemmṛn ar ttadru ugayyu ar akal. Tad ixwan amun ittili ixf ɣ igenwan. Ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛḥmt. Amin. Ur ta ufiɣ ayenna ɣ taliga n ixṣi inmɣurn. Ad d-itnkr ɣ Rryaḍ d lbruj n leḥkam. Timɣur ɣ lxir. Teɛḍer ixf-ns, tessn izd ɣar lhul d irkan ddunit as tuf lmsakin. Ad d-yawi Ṛebbi ma ɣ illa lxir ukan. Amma icqa kullu mun tɣ ufgan. Afgan? Afgan iɣ tḥeqqaqt ayenna iga ɣa ḍḍaɛif. Iɣ gis ɣar azɣiwn, iḍr ar inedder. Ur ign ur inker. Tsektit-iyi timuḍan. Manik ann iga umɣar Sliman, tekkamt sul dars iḍga? Nekka dars nekki d yan mennawi inmɣur d inflas. Is t-yuki lḥal? Iwala lqbelt. Ad t-iswala Ṛebbi tesga-nneɣ as ṛṛḥmt. Ur igi yat. Isker udem n lmut, isekti ɣ igelli n baba. Tellam kullu ɣid a tarwa-nu? Ha yax tama-nk a baba. Nella kullu ɣid. Ɛaqed. Ad aɣ-k-yajj Ṛebbi a baba. Ad ken kullu gigi isserbeḥ Ṛebbi. Ɣikad a tarwa-nu ad tga ddunit. I yan izri lḥeqq-nnes, ifel axlf-nnes, iṣleḥn i medden, iṣleḥ ula ixf-nnes. Ur a t-issiwid ass-nna ilkem lajal-nnes, ula ra t-itax tgudi n nɣ unck lli gis izri. Ur d kra k ittaɣn a baba. Ur ta aɣ akk tffuɣt g uḍi n tgellint inna, ad aɣ k yajj Ṛebbi a baba. Amin a yiwi. Slidat-iyi a tarwa-nu. Zɣ lliɣ syafaɣ s ixs ar d irmmi, syafaɣ s tizi ar d itti. Bḍuɣ-awn ayda-nu, acku nekkin a ken yurun, rbbuɣ-ken, ssimɣurɣ-ken alliɣ tgam irgazen. Kaygattan gitun ssnɣ man asatm ra nn imsl d man tasga ra nn intl. Wa nekkni a baba, ayenna s aɣ tbḍit ayda ra ig lḥal. D ayenna s aɣ tnnit a ra nskr. Ɣaylli ra tzzizwurm a tarwa-nu, iga ta nk a qqnɣ allen-inu. Tzrim s lwqt n wis kraḍ wussan. Wis kuẓ wussan, tbḍum ayda-nnun. Kaygatyan gitun issn taɣamt-ns. Tmcackim-d, tmmrḍum, thllum x tawmat n gratun. Kiyyin ad aɣ ihuln a baba ur d ayda. D iɣ t inna Ṛebbi, max mani ntɣawal a naṭṭu ayda-nɣ wis kuẓ ussan? A ng taḍsa ɣ gr middn. Uhu a yiwi. Taḍsa ra stt tgm iɣ ur tbḍim. Maḥ tsyafam s lḥer n tbḍit d maḥ tlla sul lḥanana ɣ ulawn. Mmiɣ tggawrm, ar d ittwawal wayaḍ, ttahlm, tarum, ar tggal ar ya wiyaḍ. Amẓat a tarwa-nu. Amẓa yiwi Ɛumar. Amẓa yiwi Lḥsen. Hati nk a yiwi Lḥusayn. Tisura-yad a tarwa-nu, gant-in kraḍ snadq lli illan ɣ umnid-nnun. Kaygatyan ittaf tasarut-ns, ma s a tn-urẓum s ṣṣenduq-ns. Ra nn gis yaf ɣaylli as riɣ. Lḥusayn. Nɛam a baba. Awi-d a yiwi yat tissi n waman. Tqqur taqqayt-inu. Waxxa a baba. Ɛumar. Wa Ɛumar. Nɛam a baba. Talla-t a yiwi ɣ Lḥusayn. Thllum yat gis a ken issrbeḥ Ṛebbi. A gis ur tfarḍm. Nttan a gitun imẓẓiyn. Awa tarwa-nu, ajjat-iyi ad sunfuɣ. Ajjat-iyi ad sunfuɣ, a nnerniɣ. Ajjat-iyi, riɣ ad sunfuɣ. Riɣ ad sunfuɣ. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ad t-irḥem Ṛebbi. Ad t-irḥem Ṛebbi. Mad illa argaz, amɣar Sliman, timmuɣra d tirrugza. Ad aɣ-ibedd Ṛebbi ɣ twaliwin-nneɣ. Mad illa argaz. Ar ibda fell-as ittuṣṣu igellin ihibba. Inna ad t-irḥem Ṛebbi f umɣar Sliman, argaz lli ibennun tigemmi n lixirt n taft n ddunit. Ig-t lḥal. Ur gis abla ssiɛr n tmazirt-ns. Midden lli ɣ illa ssiɛr n tmazirt-nsen, a sidi, teḥtajja tmazirt. Ad t-irḥem Ṛebbi, ig lbaraka ɣ mad ifel. Addag iṣlaḥen ur ijjujjeg abla s lɣellt iṣlaḥen. Ad neftu a sidi ad as-nerḥem. Ɣayan a gis. Ih, a ddunit, lmut ad awd bab ssugad aɣ isgaddan. Ur tessn amɣar ula lqaḍi. Ur tessn lɛalim ula ɛami. Ur tessn udmawn ula tikki. Sgadda udem n kiyyi. Nna-ak a Bassu, ur tessn abla wanna tlkem tizi, ijbed ifili. Ad nini irja f Llah i luqt, a willi iɛdlin ɣ midden mmuten. Tagalli s Ṛebbi a Dda Ḥemmu ar gigi iɣama. Ad issemcacka willi iẓunin iṣarḥ-tn ur talkem dar leḥkam. Ɣar nekki mennaw twala iṣarḥ d lɛfit tazgzawt ann lli igan tamɣart inu. Ar nfettu ar gis nlkm lɛtubat n tibḍit. Iskr aɣ ɣika d ɣika, irar daɣ aman s trgwa. Xn lfawaki, ɣar tluḥt tamẓẓuɣt. Surf iyi daɣ a lmɛellm Basu. Daɣ daɣ. Alma gga ijagga. Lɛfit tazgzawt? Manta, mammas tamɣart nnek? Wah, qa ar imil tnakart is ak tẓr zg ussan. Ar ttinit illi-s n tgmmi mqqurn, tamɣart iṛebban, tamɣart iḥjbn, wah, ttut ɣilad alliɣ tnnit ɣalli iga Ṛebbi d ṣṣaḥ, lɛfit tazgzawt. Basu? Sfldɣ i mit mit iḥjbn iṛebban. Sfldɣ daɣ mit mit lɛfit tazgzawt. Ma iṛebban d ma igan lɛfit tazgzawt a Basu? Sawl a Basu. Ak ma ta ihdu Ṛebbi a mammas. Talli iṛebban tgit tkmmi. Lɛfit tazgzawt. Max ma d akk yad lli ibdr kra n lɛfit tazgzawt? D ma tuckit ad lli ɣilad kmm ula ma ɣid tskart? Zayd kcmt igmmi. Izd ur tḥccamt? Ad ur itḥccamn d kiyyi. Max mnck ad tzrit izi imkli? Ar d zzuzzɣ ṭṭajin ɣ iggi n trgin, ar d ibrd, rarx t inn. Ɣil yack id urgaz. Zzuzzɣ tidda, rarx t inn. Ẓẓalm d ntizwarn. Isɛlayn takẓin, ur ta ad iruḥ urgaz. Ma zwar illa urgaz, fad smad di truḥ. Ma s tnnit a Ḥmmu? Yak ur d as ak ttiniɣ wad hati ẓẓayn as imzgan. Ma s tnnit? Uhu, walu, walu, walu. Xlfa. Mamnk lḥllufa? Ay igan lḥlluf d kiyyi. Lli yuddn ugayyu x tmmara d tgnit ttut tigemmi. Ak ma ta daɣ ihdu Ṛebbi a mammas. Hati bu tmzgin ad kam ur nniɣ xlfa. Imma ma inni tmutn ɣassad f imkli. Amɣar Sliman ad t irḥem Ṛebbi. Amɣar Sliman? Immut? Uhu, is lli iftan akk s baba-s yurri-d. Yurri-d? Ma d yurrin? Wa mammas, amɣar Sliman, ad t inn amẓn iẓran-nnes. Wa ɣwilli t inn mḍlnin ad d-yurrin. Hya immut sul umɣar Sliman. Ifta. Manwa? Ɣwad nit ur takk as kkseɣ azzal, ira isiggel ad as isaɛd Ṛebbi. Amɣar, ad t irḥem Ṛebbi. Nkr a Bassu, ad nddu ad t inn nṛḥem i tarwa-ns. Yalla, aẓm aẓlin uswin. Ar tbalak tsuɣrasa? Ma kinna nxellfa? Hal ma gga ijagga. Smun ɣan. Ḥemmu, yalla ad nṛḥem amɣar. Qa max amɣar ɣass lli tmmut inna irḥem iyi t inn? Qa ur akk issen is tmmut alliɣ rad skrɣ lmirat. Sul inna yawi-d inagan is tmmut. Qa immut ad t irḥem Ṛebbi, ad aɣ ibḍu Ṛebbi ɣ twaliwin ɣ ula nkni. Amin. Ad t iwala Ṛebbi s ṛṛḥmt. Amin. Fell-as ijdid Ṛebbi ṛṛaḥamat. Amin. Kunni akk iṣebber Ṛebbi. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Awa gat irgazen. Zund igellin umɣar Sliman ad t irḥem Ṛebbi. Mcac kayad manwa gigun ra iwala timuɣra n teqbilin-a. Ɛumar neɣ d Lḥsen. Mani ikka Lḥusayn? Iffuɣ ɣar ad d-issutl. Tessiwt lmut tɣuyyi d imeṭṭawen. Ana gis ur tferrḍen. Yuṣṣa-yaɣ fell-as igellin baba-tneɣ a sidi, ad t irḥem Ṛebbi. Inna-yaɣ Lḥusayn iga gma-tun meẓẓin. Ig laman f imeggraḍ-nnun. Awa gat irgazen. Akken ur teẓẓi la timuɣra wala ida. Ay izziɣzif Ṛebbi tudert n sidi. Nekkni han yan a nga. Lḥusayn hati gma-tneɣ a iga. Awa yallah. Bismillah. Yudaklt? Awa ixlf Rbbi f lkurama. Ay ixlf Rbbi. الحمد لله. الحمد لله. Tɣẓant a ɛmmi, rrẓq iḍmn-t Rbbi. Nrja n-imil ɣar ubbic uɣrum. Isahl-d Rbbi x tammnt d udi. Ula ilkm-yan a isti, ɣar inna mu t-isslkm Rbbi. D kullu ma iskr Rbbi gis lxir. Inna Rbbi ɣ lqur'an lɛaḍim, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ya Rbbi ad tissi waman am aɣid illan. Fsem, fsem. Tsflt a ɛmmi. Ḍalbɣ awn ḍḍif n Rbbi ad tissi waman. Tuda, akk nna illi s ḍḍif n Rbbi tsn mrḥba srs. Kmm a illa ijja, ssanf irukutn-nn. Waxxa a ɛmmi. Mrḥba s ḍḍif n Rbbi. Tlkm-d a yiwi s middn dar ayt Rbbi. Kcm, mrḥba srk. Tanna ur tẓrit, tssnt is darnɣ ur tlla. Riɣ a lalla ɣir yat tissi waman. Iɣ darun llan. Llan darnɣ waman, yili darnɣ laman. Kcm, mrḥba. Azul. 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 Skkus. Ḍalbɣ awn ḍḍif n Rbbi. Mrḥba s ḍḍif n Rbbi. الحمد لله. Ad awn ixlṣ Rbbi. Amin. Yak ur k yaɣ laẓ? Hati f Rbbi lxir, ur ad fllak nsmd amya. Ma tgit? Ma d ak ism? Ismi Lḥusayn. A k yaɣn a yiwi ɣ uḍar-an s at sbiṭart? Ar ttehḍaraɣ yan wass d imddukkal-inu. Ar ntehḍar ḥrda. Iriɣ ad gaɣ ɣ imzwura. Imil ifrɣ iyi uḍar, immulẓ. Ur illi man aṭbib ula man asebbab s yiwi baba. Kra inna-yas immulẓ, kra inna irẓa. Qṣudɣ ɣar abdda gaɣ ɣika. Awa a yiwi, iɣ iga immulẓ, rad tṣbrt, yan waḥ yuf miyya. Iɣ iga tirẓi, rẓa, rẓa a yiwi, rẓa. Bismillah, bismillah, rẓa a yiwi, bismillah, bismillah, bismillah. Ɣar ṣbr, ɣar ṣbr a yiwi, ɣar ṣbr. Ammulẓ ad a yiwi. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. Ay, ay! Idr. Idr. Nɛam a sidi. Zayd ini i middn lḥkam ur illi ɣassad. Waxxa a sidi. Muḥa. Hya sidi. Nnan-iyi tẓrit Buram. Ma s a ittini? Ar a sidi ittini ikka kullu tiqbilin aram lli islaḥ lḥedd-ns ɣi. D ntta icekka ɣ tfrxin-an. Acku mamnk a ssnt ma yusi. Xtann a sidi tugi ad as tzri. Ɣaylli s nenna a sidi. Zeɛma a sidi, illa sul ccekk ɣ ufukku n tukerḍa n uram-a. Ur id sul tiwit laxbar n tfrxin-an? Iwiɣ-d a sidi laxbar mas gant ɣar tinmudda. Srsent ɣ brra n teqbilt. Ur darsent a sidi ileqqaɛn wala ikrwan wala iraman. Darsent ɣinn a sidi yan urgaz icibn yuḍn. Awa ar ttinint ɛmmi-tsent a iga. Tesslef-iyi a sidi lmut umɣar Sliman, ur sul ssnɣ ula ar sul tliɣ s uggan ɣ unck-a. A irḥem Ṛebbi ɣ willi mmutnin, ig lbaraka ɣ willi sulnin. Zayd, ak ur ṭṭuṣṣuɣ ɣiklli s k ssnɣ a Muḥa. Awi-d laxbar ibeɛlan n tfrxin-an ma gisn illan. Iffi-d bnadem, tbark llah. Awa a iqbel Ṛebbi laqdam-nsn. Ikfa-aɣ ṣṣber n babatnɣ. Amin. Ikkuti Lḥusayn man ikka? Imuṭln. Lḥusayn? Nɛam a dadda. Lḥusayn? Izd ur sul tsbidirt? Bidd, bidd. Wah, ma ijran i uḍar-nk aylliɣ ijji? Gma Lḥusayn, ijji yak uḍar. Yiwi-d Ṛebbi ccifa f ufus i urgaz ism-as Ṣaleḥ. Ṣaleḥ? Man Ṣaleḥ? Ur illi ɣ tmazirt-ad kra urgaz ism-as Ṣaleḥ. Ur igi ugɣi, is t-id ka tiwi lqudra, ig ssibab n ccifa. Ur za tsaqsat man iga? Zud argaz-an iɛdln da itssn yan. Is ixṣṣa ad t-nssn a Lḥsn. Ad as-nrar ajmil-ns, ad naruz n babat-nɣ iga ta ijji uḍar n Lḥusayn. Lliɣ issrm ijebbarn iggammi isafarn, ar ittini ad t-irḥem Ṛebbi, wanna ijebbren aḍar i Lḥusayn-inu, rad as-araɣ aynna f irẓm imi-ns ɣ wayda-nu. Iga-t lḥal. Ar t-ittini d ar fell-as ittuṣṣu, aylliɣ yiwi Ṛebbi lamant. Ur za tsaqsat man iga d mani ɣ izdeɣ? Ɛad, izdaɣ ɣ ya ugiṭu ɣ ugemmaḍ-an n wasif. Ntta d yan kra tferxin ar as-ttinint ɛemmi. Izdaɣ ɣar ɣ ugiṭun? Illa fell-aɣ ad dars nftu ad as-nrar ajmil-ns, s mknna mi nufa sul nssufuy-as. Ala la wa layli, tga lmut amɣar ntan d umẓluḍ, ur as-injm yan. Azul a Ḥmu. Azul a Mbark. Mani ikka lmɛellem? Man lmɛellem? Nekk ur ẓriɣ kra lmɛellem. Lmɛellem Bassu. Ih, ini Bassu. Ur ssaɣ yat tjellabit-nni s tujad ɣ ddurt-a. Ih, tcgagal kullu tḥanut n Bassu s jjluba, max mara ass-a la dik isker? Isker didi ass n letnin, zeɛma ɣassa. Ih, letnin ixyaṭen, ur dɣwa. Hakka. Max ma yad iga letnin ixyaṭen a Ḥemmu? Hawa letnin ka tissen, hati illa sul letnin inejjaren. Yak wan ur as-tkemmel tkiyat ig n tjellabit. Is izri ɣali d isker, sulsem-d ɣas 100 ryal ɣ iggi leḥsab. Max za, d ma tga 100 ryalan? Inna-yi rad as-ig lqiṭan n ṣṣabr ar ad dis-yack. Max ma yad igan a Ḥemmu? Lqiṭan? Uhu, lqiṭan ibayen. Ma d ak za ur ibayen? Ɣani yaḍnin. Ṣṣabra. Xtan, ṣṣabra. Ṣṣabra iga ta tṣbert. Ar letnin nna ira netta. Acku ar alli ttinin, wanna izzewren tiɣra di tewri, aggis ur iɣama lḥal iɣ ifter di turri. Hakka. Awa han ula nekk ur riɣ mani. Ɣid aɣ rad as-skubbreɣ ɣar ddukan yack. Ur ad lli salaɣ yat. D ur dari ma ssuskaɣ nekk i ṣṣabra wala lqiṭan. Hakin ɣilad ar di tfhamt. Awa is tajellabit ad trit man fell-ak itterran isemḍan, neɣ da iẓakken d iẓellayen d lqiṭan. Hati nniɣ-ak yad ur sul dari ma d skaɣ s lqiṭan wala ṣṣabra. D ur sul riɣ mani. Qawi ɣer akka ɛin deg awrt f wakal. Kcem ha lkursi d lemri, tekkes tazzar. Akka i tebɛed ad taf tjellabit ljdid teḥfift. Hata ḥejjam netta, ur ad ak-inna f ruzwar. Ar d ak-isgiddi lefriz iga-s bryantin. Iḥfif-ak taqesmart, iga-s aman jjanin. Ar netḥeqqaq udem-nnek mliḥ ɣ lemri ha. Ukan inna-ten d afus, inna-k ixlef Ṛebbi. Kcem, kcem, kkes lkeccift ɣ ugayyul. Wellah ar teɣzant a lmɛellem Ḥemmu. Bismillah. Ha wis sin, ya Ṛebbi bda iteqqen Bassu, d ya Ṛebbi bda ittemtat umɣar. Ya Ṛebbi, yani ssugren imikk imendrin Ṛebbi. Ya tubbict uɣrum, neɣ ɣar ya tɣenjawt uskif, f Ṛebbi, ayt Ṛebbi s Ṛebbi. Ya Ṛebbi, ay merjan Ṛebbi. Wa imendrin Ṛebbi. Aywa d mreḥba, iwi-k-id Ṛebbi s dar ayt Ṛebbi. Kcim. Inɣa-yi laẓ. Zur ɣid xalḍɣ, zur bahra sfaw. Ar tlliɣ s tmezgida i liḥyat. Kcim bɛda tɛetqeḍ ṛṛuḥ, ndra nna yellan. Kcim, ɣid istma d ɛemmi Ṣaleḥ, ɛezzan dars lmsakin. Kcim mreḥba. F Ṛebbi! Ayt Ṛebbi s Ṛebbi! Ay merjan Ṛebbi! Bismillah! Bismillah. Ha tamment, ha udi. Sekkus a Meḥjuba. Tamment ar ttimimiɣ tmun d lxaṭer. Iɣ illa gar lxaṭer. Max man gar lxaṭer? Lalla Keltum, is ihenna lḥal? Ihenna, ɣar Sidi Mɛiyad. Ad as-ka bdrɣ litiha li ḥerj, aw manzat. Yak tizi waz d witim yara d ittacka. Imma lliɣ ggutn imṣiriḍn, imatln ɣ ufru d lḥkam. Imṣiriḍn ggutn bdda. Meqqar iyi tnnit inna ra iyi tinit, illa ɣin kra. Yak a lalla awd ɣar lmut n umɣar Sliman, ad as isttun tigmmi ula tiram. Amɣar Sliman a t irḥem Ṛebbi, iɣama kullu gitnɣ. Dar ad d-ifl tacaga ɣ ulawn wid meẓẓinin ura wid meqqurnin. Iɣ immut yan, ar fell-as allan middn yamenna wussan ttun-t. Wanna ikfsn lxir ɣ tudert-ns, ra imgger ṛṛḥmt ɣ lmut-ns. Meqqar immut, ra tbedda ddra n lafɛal-ns. A t irḥem Ṛebbi, iskr afulki ifl d wayya. Nnan ifl d kraḍ tarwa ṣlḥnin ṛebbanin. Nnan willi zrinin, laṣl as a ittili wuẓu, ur d akal. Acku addag lliɣ d inqqel, a ittirwis iɣ d ixlf. Tlhit kra imensi a mamma-s? Imensi? Tibḍit n lmut tḥerra. Wa ad aɣ ibḍ Ṛebbi ɣ twaliwin-nneɣ. Ṣafi, tcebɛat imeṭṭawen s akk iɣ nekkin tawuri n ɣassa. A irḥem Ṛebbi willi mmutnin, isahel dɣ ma tcettan i willi sulnin. Thulk sulkiya ba sut irem d ma ncetta. Tibḍit n lmut tḥerra. Tsekti-yi-d xtad lmut i igellin n gma lli ur tanni kkin kraḍ girn. A sulna lla bassu. Almagga ijagga. Wah yata. Iɣ d-nucka ɣid nskubrar, ɣid nṣmiti uf willi kullu nmḍl-atn iwala Ṛebbi s ṛṛḥmt. Ra ɣid ngibil ur ad nekk ssuq ula nekk ad ṛṛḥmt. Mliyi, tsektit-iyi-d gma Brahim. A t irḥem Ṛebbi, a k irḥem Ṛebbi a gma Brahim. Ur ta yejju iffeɣ unekkid-nnes a bassu. Ṛṛḥmt a mamma-s iḥtajja-tt ula yan sul isuln. Zayd a takk dar lwarat ad am-fin ɣalli am isḥel Ṛebbi ɣ lḥeqq-nnem ɣ gma-m. Max k usiɣ gma Brahim kra? Almagga ijagga. Gma Brahim ur d-ifl kra ufrux. A t irḥem Ṛebbi uhu. Awa hati tkkusit gis ar gammert. Iɣ yur tumen seqsa-t ayt ccṛeɛ. Qqiɣ iga lḥal ɣikann a bassu. Ad ḥezzmeɣ i tserdunt-inu, ftuɣ kkaɣ d ɣinna sekka iliɣ sul ɣid, ur ta tlkm tizi imekli. Wah, ɣaylli isḥella ccṛeɛ, lli s-tnnit ad iyi-t-fin. Issent a bassu ma d-ifl a t irḥem Ṛebbi, ɣar d ulqaɣ. Selli ziɣ iga lḥal ɣikan, is t-iga, a t irḥem Ṛebbi. Ḥil. Wa, ftɣ kemmini imeṭṭawen ar tḥerg tasa-nm, fin timekkusa i imesmar n tfiyin kabab d win tasa. Azekka tayelgi, tḥelles i tserdunt. Adda ɣur n tarsi, i tjemmaɛin iɣ zrin tiyeḍ. Ɣar thenna. Awa, Allah. Iɣ yujad ɣaylli ɣin ṣberbur tsertit. Wax. Awa han ula kemmi. Limurat-an gant-in Ṛebbi. Nekki ssanɣ ma tra Zayna titnna d man tukz. Kemmi ur tanna akk tagat s izmuẓẓal d wakal, terẓt bedda ixfawen-nneɣ s litihal. Ar d beɛda tahal n tilli k mugernin, tgit zzbib ur ta tgit asemmim. Faṭ-ak lxaṭer a Ḥeddiya, Zayna ur tenna xtad ula xtad. D tanna muk ay ɣra sseɛd-ns, nferḥ-as. Ur aɣ-ṭṭfar, abla nsufu taɣrit, sul nawi tarzift. A yelli n wadakur tallati. Iferḥ-am baba-m ula yinna-m. Tissamt a tifrxin. Ma tnebbert a Zayna, d man tukz ta Ɛica? Wa Ḥeddiya. Max iɣ illa umdlu d usman, ur a ten-d-iḍeffer unẓar? Sul d bruri. Ha, imṛebba ig ɣar arcac. Nekki, ur a tkacafeɣ lli s tenna Faḍma, ula ar kkatɣ lfal. Issneɣ is tamaḍunt umɣar Sliman, ay igan leɛṭert i litihal n tarwa-ns Ɛumar d Lḥsen. Awd tasn ma Zayna d ɣaylli tnebbert, iga azal. Si ɛezray ɣ uḍewwar, lkem tizi n litihal. Zeɛma aɣ t-inna Ṛebbi, snat tferxin, rad gint timɣarin. Rad zaydent snat temɣarin, naqsent s yirgazen. Ur twargamt a tifrxin s ɣaylli ur illin, max ma ɣ jjut tinni kkay tahliwis umɣar s illi s umeksa. Max ma s naḥya Ḥeddiya amɣar d umeksa, iɣ ilkettan umlil ad dis ittawi ɣ wad ula ɣ wa. Tɣẓant a Faḍma, ma s nizn-aḥya? Ɣ lixert a Ḥeddiya, amma ɣ ddunit, kra iga-t yan, tskfelt lliɣ illa. Tsurft-iyi, meqqar iyi tugert. Ugreɣ-kem, ma s kem ugreɣ ata? Aywa Ɛica, yak ur dis am inna ugayun mi seḥrat tlmat tawada, gɣa max ma naga. Gɣa, ya gamli ka iyi-tennit tmeẓẓit, niɣ d tut. Gamli, amma ɣila, awal yaḍni. A ur tẓit a Ḥeddiya, han is kan jemɛa. Nekkenti, ad am-nra d lḥakem n tmazirt a kem yili. Ula netta iga sul aɛezri. Nqenɛu s tarwa umɣar nekkenti. Yak a mtati? Tɣẓant. Max ur testahella? Ma gigi tnnamt, d iɣ t yumr Ṛebbi marra tnnamt. Ad am-nna a isaɛd Ṛebbi, mac lḥakem n tmazirt ayt Lḥeddiya, ma tnnit kmmi? Rad awn-nniɣ a tifrxin, ad ak ur iluḥ Ṛebbi tayri-nk f uẓru. Iyya tnnit a Muḥa, srsn-ak tamment d udi. Iyyah a sidi. Ɣaylli s nenna sidi Ɛeyyad. Yak nnan-d gant tigigilin. Ur ṭṭafent yan, ur darsent yat. Ma s tnnit a Salem? Iɣ gant tadriwcin ɣikelli s nnant, man tifunasin ẓẓgent, ssendunt, sefsint, ad darsent yili udi? D man igulifen disent silint, a gis kkisent imec n tamment? Sul a sidi tamment n lemliḥ. Iɣ tsxnt ubbic uɣrum tg ifili. Ur akk ad tbbi. Iɣ n tgit ya ubbic ɣ imi a Dda Musa, ar tɣawalt waya. Mac iɣ ssnt tamment ad is tga tukkrḍa, srsn-ak-tt-id kiyyin a Muḥa. Max ur k ssnt, ur fell-ak ɛqlnt? Uhu a sidi, ur i ssnt. Mtlɣ udem-inu s waddal, sbadlɣ awal. Skrɣ a sidi zud iɣ giɣ imentri. Ihi ur k ukẓnt. Ɣ mani a sidi? Zayd a Muḥa, ini i ddra azn sin ad d-awin kraḍt tfrxin lli ɣinna ɣ llant. Taznt s Buram ad d-yack a isfld i lḥkam n tmakrin ad ifn ṣṣḥa tugga. Waxxa sidi. Azul. Azul. Ijji f dar Lḥusayn? Ijji a Tuda. Awa tẓrit, tɛmmrt nnit yawi-d Ṛebbi ccifa. Mayan a f d-nucka, lliɣ d-iwi Ṛebbi ccifa f ufus urgaz-an, lli ijijjin aḍar n gma-tneɣ Lḥusayn. Ɣilad ajmil-nnun, ad awen-t-nrar s kra tram. Ad a sidi fell-awen ixlef Ṛebbi. Kra iɣ d-tsugrem ɣ tmillut ra s-t-iqbel Ṛebbi. Ig-it a sidi imikk uggur n temẓin nɣ d wi usngar, nɣ d imikk n watay d imikk n sskkar. Niɣ iga sidi kra ma ntessu, niɣ d kra uferṣad ma s a neddal. Acku ar ittili usemmiḍ d yiḍ. Wa, lliɣ d-teddu tbillut-n ad kaɣ ra tzedɣem, yallah ad darnɣ s uḍwar, ad awen-nf yat ɣ tgmma-nneɣ lli xwanin. Tzedɣem gis ar d isker Ṛebbi ttawil. Iɣ kun tessusem, tɣamam akk gis. Wak, wak, ad aɣ akk tfem tigemmi? Is drus a ultma. Rad tga tig ujmil lli gigneɣ tskrem. Luṣit i igellin n babatneɣ, ad t-irḥem Ṛebbi, ra nstufu. Ad t-irḥem Ṛebbi. Ɣramt-d i ɛmitu-nt ad t-nẓer. Ad t-nesnimmer f tumert unaruz i igellin n babatneɣ. Temciwirem ddis, is iqbel tarzzift-nneɣ. Tigemmi ma ɣ a tzedɣem. Tigemmi a sidi ma ɣ a tzedɣ nqbel-tt. Mac ɛmmi ɣassad yuki-t lḥal. Idda-d issutl ɣ udrar. Ad a sidi ismass iḍarn-ns. A neqqel a sidi ar d-yurri, ukan ma ɣ a tzedɣ ur ad t-yagi. Awa tizi-nna ɣ d-yurri tsmunm rrḥil-nnun. Tackem-n s uḍwar, tseqsam ɣ tgemmi umɣar. A kent-isthenna Ṛebbi. Neqqel siwen a Tuda. Waxxa a Lḥusayn. Wa nekkin a Bassu, maf ur riɣ ad tahlɣ? Riɣ lehna. Lkas-ad nit ɣila. Riɣ ɣin ɣ t-srsɣ, ad t-in gis afɣ askka. Izd yadlli mani trit d mani d-tekkit. Hann a Ḥemmu. Xlf akk ɣar tluḥt ameẓẓuɣ. Nniɣ-ak a Ḥemmu, iɣ ur illa mad ak-ittini mani trit ula mani d-tekkit, tḍfrt ɣar ixf-nk bla lmcawrt rad trewwit. D lexla-nna mu tfit aḍar ur sar zgis turrit. Ad aɣ-yajj Ṛebbi ma ɣ a ntiksuḍ ukan. Amin, waynni ɣar kiyyi. Iqbel-ak sul Ṛebbi dduɛa-nk a Bassu. Hat ixṣṣa-d iwen ddiɣi. Xlf, xlf. Ma nxlf ula d ur txlft? Ḥemmu? Ɛlikum ssalam, manik a tgit a mammas? Is ihenna lḥal ata? Nkr a Bassu, ɣassad ra iyi-tmlt tirrugza-nk. Yallah, kmm d inu tḥzzmt s tazzit ar tent-id-tesqurrit. Han imkkusa igellin n gma, ur ran afukku, ula ran ad iyi-fkin lḥeqq-inu. Awi ccur a mammas, awi ccur. Wah, hati taɣamt-nm ccṛeɛ ad am-tt-ifan. Ur nḥtajja tizza wala qeryan. Man ccṛeɛ ak sul ra nɣwi, hakka wa hak hak. Immut gma Brahim, ifel-t sḍis id am-iyawlqqa. Fin-iyi nekki lwarata-yan. Nnan-iyi ɣayad ad am-d-yuckan. Ccan-km a mammas, lliɣ iga gma-m s baba-m dinna-m, ṭṭfart-n s xir ad ifel. Bla tɣrit lḥerf ɣ ccṛeɛ. Tad a Ḥemmu aɣ jju tɣẓant. Wa Ḥemmu, ha taḥjjam a tgit. Iɣ a taṭṭut ɣilad kiyyin ay da i lwarata, lḥakem ma ra sul isala? Ha? A itkkes azzar? Sala wa tawuri-nk a Ḥemmu, tajjt ccṛɛ id bab n leḥkam. Waxxa kiyyi a lɛemmart n tgemmi, ay argaz lli s a trẓẓa ɣrri, ra tg taɣant-inu, xs d is id am iya ulqaɣ yan. Ma f skrn middn a mamma-s lmizan, ha? Ah, ar steɛbarn axsay. Ma trit ukan a t-tinit a Bassu. Ra tftut a lalla dar lḥakem n tmazirt. Tinit-as ɣayd lli tinit. Iml-am-d manik a iga ccṛɛ, d ma gis n tkusit. Bla tẓit, d bla ssiliɣ lkemmit. La ɛnd-am a mamma-s, tcit. Bassu, mamnk za? Almagga ijagga, manik za. Zayd dar lḥakem n tmazirt. Yallah mun didi, nkr. Zayd han tigemmi n lḥakem txalḍt. Kmm a ra isrḍ i imkkusa, imma nkki ɣaylli d ifl igellin lmurḥim, nbḍa-t s watay d lluz d taḍsa. Zayd a mamma-s, akka ur tmaṭalt i dar leḥkam. Han kra s aɣ ittmuttult, ra km nakrn ɣ ulqaɣ annit, zzrb leḥkam. Han kullu kullu tmmut, ra d amṣiḥin s id am iya ulqaɣ. Azzel! S id am iya ulqaɣ, mani ɣ za ra tn kullu ng a Bassu? Amagga ijagga, ur am ikcfn ja bla lḥma. Zayd, ḍmntni-d bɛda. Awa hayyi ftiɣ. Ay ig Ṛebbi lbaraka ɣ lmxzn ukan. Xlf. Ma s tnnit a Bassu? Nniɣ-am xlf. Zeɛma zrb, ma ḥedd ur ta ixcn wawal. Imuṭel n ɛemmi Ṣaleḥ a Ḥadda. Ajj-it a ḥna ad d-isemmas s iḍarren-ns. Mnck ayd ikka itwada. Azul a ti. Hatenti imxezniyen n lḥakem aya. Mazal tiskart gitunt. Ha, inna-yawent lḥakem a n-dars tḥaḍremt ɣila. Yallah hamt. Lḥakem? Hati. Irwas a yessetma is d-iẓḍfer Ṛebbi rrḥemt. Ma ira lḥakem? Ad tekkimt amnid-nneɣ. Ad imil tawit ccura ma d ak-isem. Ar d-yack ɛemmi. Ɛemmi Ṣaleḥ. Ad dis nemcawar. Ur tizi lemcawrat aya. Yallah hamt. Yallah. Tifrxin lli d-yukren aram, hati imun disent Muḥa. Skcem-tent-id s aɣ d-yucka Buram. Waxxa sidi. Azul a sidi. Skkusamt. Skcem-d ayd dri imsiriḍen yan sin. Sul ɣinna sidi yat tmɣart. Ini-as ad d-tkcem. Waxxa sidi. Skkus. Zayd kiyyin ayd dri. Waxxa sidi. Ma d am-isem d ma tgit d ma mu tṣrt s dar leḥkam? Isem-iyi Ṛebbi mamma-s. Immut gma, ifl sḍis id am iya ulqaɣ. Fin-iyi imkkusa ya ulqaɣ. Ḥqrn-iyi a sidi lliɣ giɣ lwlid. Tibdit ad a sidi lli skren ɣwi, ur teḥtajja kullu swingimn irgazen-ad. Ččiɣ a sidi, ur smax aylliɣ ad tḥqrn ɣwi timɣarin. Iɣ iyi tessureft a sidi, riɣ ad iniɣ i temɣart ad yan s yiwal-iw. Ini za ma ra tinit? Riɣ ad as-iniɣ, han tamɣart ur jju tt-iḥqer yan. Tamɣart, gan-as midden isem n timmuɣra. I riɣ a kem-saqsaɣ a lalla. Is d gma-m ad lli immuten, ifl-d sḍis id am iya ulqaɣ? Yah, sḍis id am iya. D ur d-ifl afrux, wah. Max gma-m ad lli immuten, bla ilqaɣen, ur d-ifl tamɣart-nnes d snat tfrxin? Yyih, tessent. Uhu ya lalla. Tsul sul inna-tun, ur ta temmut. Ay t-yajj Ṛebbi tsul sul, tessent. Uhuy. Ilin sul darm 12 waytma-m. Iga-t lḥal? Ɣayan a yelli-s n leḥlal ay illan. Ya ulqaɣ a yelli-s n midden a tṭfart. Iɣ iga lḥal ccreɛ, iɣ iga kra yaḍnin, ur ssneɣ. Ɣikan ay iga lḥal. Immut gma-m, ifl-d sḍis id am-yawi lqaɛ. Ar ttawin snat tfrxin i stt-is. Tulut i yat ɣaylli d-ifl. Zɛma snat tfrxin ar ttawint kuẓ id am-yawi lqaɛ. Ɣaman-d sin id am-yawi lqaɛ. Ttawi tmɣart-ns a sidi tumun n mad d-ifl. Iga-t 75 ulqaɛ. Ttawi yennat-unt ssudus lli igan 100 ulqaɛ. 75 ulqaɛ lli wint tfrxin f 75 lli tiwi tmɣart-ns. Tsmtt-as 100 ulqaɛ lli tiwi yennat-un, ar d-ittagurn 25 ulqaɛ. If ccrɛ ufrux a yawi snat twal n tfruxt. Rad awin aytma ma lli ganin 12 sin ilqaɣn i yan, hiya 24 ilqaɣn. Tawit kmmi yan lli d-iɣaman. Ccrɛ ɣikan a iga. Ccrɛ? Max yan issn ccrɛ ur t-ismun tukrḍa? Tukrḍa a sidi, tḥrm f yan iɣran ccrɛ ula yan t-ur issn. Max za lliɣ tukrmt aram, tawimt ma yusi, tjllumt tnakrmt? Iɣ a sidi llant tugga ṣḥanin, ar ssḥawnt ṣṣaḥt, man tugga d manin a gant tinnan? Muḥa! Nɛam a sidi. Mad ak d-srsnt tfrxin ad lliɣ tskrt zud git imndri? Tammnt d udi a sidi. Mani d srun tkka tammnt d udi? Tigmmi mqqurn, a ixlf Rbbi f ayt Rbbi. Imikk imndi tammnt d udi, tfa-yaɣ-tn inna-s n sidi. Aṣlli yaɣ dars tuznt, lalla Kltum, ad ak-tt a sidi yaǧǧ Rbbi. Kmmi ɣaylli igan taɣamt-nm hati tsflt-as. A km-ihnna Rbbi. Kunninti ssurfamt-aɣ. Mun disnt a Muḥa s tgmmi. Tinit-asn ad tnt krmnt s kra imndi. Waxxa a sidi. A kunt-ihnna Rbbi. A kn-issrbḥ Rbbi. Nkni ur nskr ɣar ɣaylli fllaɣ illan. Ɣilad a ɛmmi Ṣalḥ, nucka-d ad didun nmun s tgmmi maɣ ad tilim ar ass nna tram. Iɣ aɣ tɛḍrm tqblm fllaɣ, ad tgm ik ɣwat ig ujmil-nnun. Tzedɣm bdda gis. Ad awn-tt-narr dar lqaḍa tg tinnun. Illiɣ ka ijj uḍar n gma Lḥusayn. Ad awn-ixlṣ Rbbi. Rad qqlɣ s tfrxin ar d-ackint, nsmun rrḥil n-ackin. Nkki ra ɣid ɣamaɣ d ɛmmi Ṣalḥ. Ar d-itackt tudat ḥaddad ijja, nmun ɣ ndisn. Waxxa, ɛmmi Ṣalḥ, nqql srun. Iɣ t-inna Rbbi. A kn-issrbḥ Rbbi. Xlfuk-i, ma gayj akka. Nniɣ-ak a Ḥemmu, ginit ɣar 100 urqaɣ. 100 urqaɣ imik ad tn-ismun. Tẓrit tayafut lli ttihan a Ḥemmu? Hiya tayafut n zzman, ilqaɣn ka s-tt-igan ur tsul tarwa. Tarwa Rbbi a tn-yakkan. Nekki jemmɛeɣ dik-s lmeɛna, iriɣ-ak lxir. U max ad ur ttahlt, ma s ad teqqelt? Hati tarwa n ccib, ur ad tnfɛun abla ɣ rrḥmt. Nekkin a Bassu, ur ta ufiɣ talli riɣ, ur talli iran, zud ɣiklli ak-ijran. Wa Ḥemmu! Ay ig Rbbi lɛwan a lmɛllm Ḥemmu. Amin a Ɛica. Irbba lmɛllm Ḥemmu f idi imikk uẓarif. Ar itthḍar gma meẓẓin s kra n tuzlin, brint ɣ uḍaḍ. Agwin idammen a gis bbin. Tnna-yi inna, nniɣ inna dduɣ ad d-awiɣ kra uẓarif da lmɛllm Ḥemmu. Is dark illa Ḥemmu? Manwa? Wa Ḥemmu, han ma s-nenna, lmeɛna. Iɣ ɣran yan a ittini nɛam, lmeɛna lli ttihan. Xlfuk-i. Max ma ra itahla dda Bassu? Iqjder-ad nit. Xlfu, alliɣ srid tfrnct. Alma gayj akka. Ɣar ksas dda Bassu. Hati ntta ma iran a itahli ɣir Rbbi. Hati ira tarwa, acku mamma-s ur ad taru. Ass-n ur txlft akk-i? Wa Ḥemmu, gal gammu imink, tlazmt iwttan-k. Aywa, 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 aywa. Ma d-iwin mamma-k mamma-s s wawal. Iɣ rad tbdrt mamma-s, tcllilt imink s udid tammnt. Wellah ur ak-tsflit, as ar tbbj imink. Ɛad ikk ur ak-ṭṭaf lɛaql. Ki ra itahl. Xlfuk-i. Max a Bassu gis lɛib iɣ tahlt tayaḍ, iɣ ur tili tarwa txta lad lli tlit? Tɣzan-ak a lmɛllm Bassu. Xlfu. Alma gayj akka. Ccṛɛ ifakk-us-t urgaz a Bassu. Argaz iga bdda argaz. Nɣ d uhu a Ɛica? Iyyih, zzman, Rbbi a t-isḥllan. Ass-n ur txlft ma s-tnnit? Wala dda Bassu. Ɣar kkes as-d a Ɛica. Zayd akk iyi summer tafukt akk yakk iḍ. Max zeɛma iɣ iyi inna ugay-inu ad t-anɣ tis snat, ra iyi tqbelt meqqar nna ga imagaln? Max mnck akk a s iyi tugert a Bassu? Nekki lli mi akk ur ittekka zzman agayyu. Walu ɛenda m nekki is ka zerbeɣ. Iwa manik za? Ha selham a Bassu inza. Iɣ iṣḥa srid ad daɣ tahelt. Max ma k-yaɣen? Zayd, zayd a yelli rkm lhemm-nm. Ajj-n tabaslit-an. Fk-as, fk-as a Ḥemmu aẓarif ad tbalak. Manza akk ya txellft? Bismillah. Ad d-yawi Ṛebbi ccifa. Amin. Ak isserbeḥ Ṛebbi. Amin. Amendra, mnck a sul iga lḥal? Gan leḥkam win temɣarin, ur sul gan wi irgazen. Hati xtann ur d ɣar ɣass-ad ad d-tggur amammas. Ɣaylli s tenna lahl n gma d ist-is, as llant xtilli yukren aram. Inna lḥakem d willi as issutlen, ya ulqaɣ ad teḍfar, nekk rkel qeddam-inu. S mani? Agḍi. Ad gis nḍer nekki dim. Hawa, yut-k Ṛebbi s gar tiytin a wd a Bassu. Ur di tarwa, ur d afulki, ur d ayda, ya ulqaɣ. بارك الله، بارك الله، بارك الله. Tuda, tessusem-kem tgemmi? Ha iseqqifen, ha isutar, ha ukfafen. Ha iḥuna, ha nwal. Ur t-akk yaɣ yat, meqqar tmuṭli tuzdeɣt. Tigemmi n imɣuren ɛad. Tigemmi n jeddi s igellin n baba-tneɣ ɛad. Ikka-tt-in ula netta iga amɣar. Ad awen-ixelleṣ Ṛebbi. Testerm-aɣ a ken-ister Ṛebbi. Ur d fell-awen zuyd yat. Han kra iferṣaḍen ɣ indekrir ukut n kra n tẓerbayn. Gat-ten d winnun. Ad awen-ijaza Ṛebbi s lxir. Ɣid nekki nmenna wussan, ar d-isker Ṛebbi ttawil. Gawrat ɣid, ur tra mani, yak a ɛemmi Ṣaleḥ? A ken-issehna Ṛebbi, a ken-ajj ad tsunfum. Tigemmi nnun ɛad. Ɛemmi Ṣaleḥ, merḥba. A ken-isserbeḥ Ṛebbi. Imaṭlen Sidi Ɛeyyad. Ur ann akk imil ittekka ɣunck-ad ɣ tizi imekli. Ikut is ihenna lḥal. Nekki ɣaylli nnu nniɣ, cctent ɣad n tferxin-a. Tiferxin-ad a Salem, cctent-aɣ nekki ula kiyyi. Smit a Musa, nekkni nga ɣir ineflas, ar nakka tannayin-nneɣ ɣ ufru d leḥkam. Tiferxin-ad s tfersi ad lli d-usint, d ccṭart ad ṭṭxent llast-ad, is rant ad aɣ-kkisent nekki d kiyyi hiḍara. Neɣ d ma s tennit a Sidi Ibrahim? Fkat awal xaṭer a ken-ihdu Ṛebbi. Wah, zeɛma ɣ-kksent tawuri-nneɣ gent tineflas, ar disent ittemcawar lḥakem ɣ leḥkam. Ẓrit ukan mamnk as fukkant ixfawen-nsent, lliɣ yad fell-asent itcḥa tukkerḍa uram. Fukkent tikkusa ileqqaɣen s ma yenna Ṛebbi d ccṛeɛ. Ssinfent fell-asent ikulyan n tukkerḍa s ccṛeɛ d twassna. Ukzɣ-n ma s tennit a Musa. Iɣ nsha, ra ten-id-naf ɣ ma ur yaggugen skewsent fi hiḍara. Ma ra yeg talilt? Ha talilt. Hak a Sidi Ibrahim ma f iyi tuṣṣit. Bismillah. Manik a Sidi Ɛeyyad? Ad as-nniɣ han Ayt Ɛeddi mmaɣen daɣ f iwtta. Muḥa, ajj Ayt Ɛeddi. Ar d-ngin ifassen mmaɣen ackin-d sɣi. Muḥa, awsaɣ a nfukku tallit yad ilkmen ɣid. Deg lhercan i nekkni wala imezdaɣen n teqbilt. Yak, ma s t-igan a Sidi Salem? Ur akk illi salaɣ ussan ad amya. Ma iga lḥal d ma ttaɣwan? Xtinnit a iga lḥal. Tifrxin lli yukren aram d ma yusi. Max ukrent? Ur t-ukrent. Ma d ak-t-innan? Inna-d Sidi Ɛeyyad. Ima kiyyi ɣila ma s tennit, d ma yad lli ttinit. Ukrent. Maca inna-s-nn ɣid ay ɣama ɣi. Muḥa, laxbar-nna s ɣid nenna, nra ad kken taqbilt. Wakk, wakk a sidi Musa. Iyyih, ad ssnen middn tsakat laxbar aḍwar. Zluzzu-tn ɣ tmazirt, ad tnt-ttntaɛn iḍuḍan s gar, ad xwunt aḍwar. Sidi Musa, sidi Salem, isthenna-kwn Muḥa. Han a isti, ur a iṭṭa Mẓyan bla tigemmi ma iɛemmer d ma izzenza. Nɛemmer nniyt d ur nuqqent ɣer rrḥemt n Ṛebbi, isker Ṛebbi ttawil tizi-ya. Irwas a ɛemmi, is isker Ṛebbi ttawil wabadan. Max a ɛemmi ur asn-tsflt lliɣ nnan ɣar gawrat ɣid ur tramman? Middn-ad a ɛemmi Ṣaleḥ, gan tarwa n lejwad, gan tarwa inmɣurn d lhimma. Iga-t lḥal. Ad aɣ-ismmiqqir Ṛebbi d ayt Ṛebbi. Maca id am middn iga beddaw i middn. Ar ttinin, yan iqqen ad ukur ig-inwin s ur ta akk lsan. Leḥfa-s ay ttidum qqar turyut usennan. Tɣeẓẓant a ɛemmi, ass-nneɣ isker Ṛebbi afulki. Amin a isti. Ɛiyad? Nɛam a inna. Mak yaɣn tugit ad tect amya? Dɣa ar tshit ɣaṣṣad. Daɣn teswingimt a wiyak ur ḍar kra n tmukrist. Uhu a inna. Iska. Iska mid? Sawl. Ɛiyad, han ay win ka k-yurun. Ssneɣ iɣ tellid d lxaṭer-nk d ɣ dis ur tellid. Dars-k syafaɣ. Iɣ thult ur iɣ thennad. Ur iyi-yaɣ yat a inna. Ɣar kra n tmukrisin n twuri n leḥkam. Kra iga-t s d ukerras-ns. Iwa ɣ dɣa timukrisin n twuri, tsektit-iyi-d. Tifrxin lli nker mi ɣ iqbel Ṛebbi, ma. Tifrxin-a ɣas swingimɣ. Tussna d ccṭart lli asent-ifa Ṛebbi. Nniɣ-ak nit ay war seg syafaɣ. Yak ur k-tessusem kra yat gitsent. Ɣ iga lḥal tawessna d lɛaqel d ccṭart. Riɣ ay ad ẓreɣ tarwa-nk ur tammudɣ. Inna. Nekki sawleɣ f lɛaqel ifa Ṛebbi i tferxin-an. Ur sawleɣ f littihal. Yak ar bedda tinit. Lɛaqel as as igg lyan iran ay tahel. Ur d zzin d lmal. Inna. D lḥeqq-nsent n zzin. Illa kullu gitsent. D lḥecma d leɛraḍa. Imma timmuɣra? Inna. Is trit a nluḥ s waddur i yimɣaren d leqyud d lḥekkam? Ma ra ttinin midden? Yaw ɛiyal ittahel yat tefruxt ad asen-isɛed Ṛebbi. Ad naẓru d uṭṭub ur ad tewna nɣ lebni n lebruj. Yallah a iwa tect yan imik. An tuget iswingimen ar teqqen imi n tasa. Nekriwi. Awa tlazma. Iḥezzem-nit berka s iɣ infa-s ay uḥwac. Ma bdaɣ tut lmeɛna a Zayna. Ixf-inu, d istis n tmazirt-inu. Ngan imil rrjan ɣ iɛezriyen n tmazirt. Imil izwar d rremmal n lɣerbuy n tmazirt srun ssuq. Wa tifrxin. Zayna, tra ad awen-tenna, ma zik ikcem uɣrib tamazirt, yawi-d dis kraḍ terbatin, caṭernin, ɣranin. Fulkinin, ma ak sul iktin ay aɣ-nja ɣ rrḥil. Awa yerḥem Ṛebbi talli-nnan. Ufent bedda tilli caṭernin, timẓẓulan twallin. Taxen dallast ukan ay anur d cṭart. Kecment tmakrin uram aḍewwar, ur nbiddent ar tigemmi umɣar. Ula ti lḥakem, max ur iga nettat as zwarent, sul awint lksut d lmunt. Iyyih a weltma, sul ma d yad fell-asent tṣḥa tukerḍa, han illa ɣin kra. Illa ɣin lɛaqel. Akka ur ig lḥal kra n tarḥruzin. Nnan darsent yan ɛemmi-tsent, iga kra n ṭṭalb, kra ukehhan isker-asent lqubul. Nnan tirẓi d ummus ka itjebbar. Nkknti ukan a itrẓan. Ma ra zza nskar, yak litiha n larzaq ad gan. Larzaq d ssibab, a nẓr ma nskar hati, akka ɣ iḍur nrẓm imi, ar d zbunt xtinni iɛzrayn n tmazirt, ar asnt ntgga nkknti lɛmmart a snt nggif. Rad tnt nsdullu, ar d xwunt tamazirt s talḥruzin. Niɣ tiyitin d lbaḍ lwalsiwn. Ɣikan naggis, tanna ddaruri nnas dars xaltis. Yallah hamt. Bassu? Wah, ḥra txsi tftilt? Awddi, ur ta akk txsi, nṣbbeḥ f Ṛebbi. Uhu ya, wallah ar tgis tɛdl lliɣ ntkki talliɣ trɣa. Nkki lli d inkrn taylgi, iṣbr-iyi nit ɣid yan lmufa lli sgar laxbar. Ḥra n ukan dari ɣid ikkes azzal. Gar laxbar? Iya. Ma laxbar a kifka? D ma iga? Hat ar nbdda dari itkkes azzal. Ur a bahra isawal, ar isḥikir s yawḍar. Mḥend matta ɣayli. Mḥend Abiḍar? Adlli. Imma gma ɣaṣṣad, a sidi iftu Mḥend, zud ajdaɛ, iga dda. Aywa. Ma f zad ar ggan ki gar laxbar, iɣ yuɣ d Mḥend Abiḍar? Aɣ ithussiɣ nkkin izan. Max? Wahan wa ɛmmi-s n tfrxin lli iwin-t-id tarwa umɣar s tgemmi. Aywa. Ar itḥukka mulẓ, ar itjebbar tirẓi, inna-yak a gma kullu kra f isers afus ijji. Ur izzak ya Ḥemmu, s isggwasen a 90 iwi ijda aḍar Lḥusayn umɣar. Tifrgix talli. Yak a Bassu. Qqim a fqir brik, ɣas lliɣ irẓaɣ ḍḍhar, ma sers igguran. A t-irḥem Ṛebbi. Kiyyi, acn kullu kiyyi ɣilad a Ḥemmu laxbaran. Cci f afus n Ṛebbi a ɣ llan, tifrxinan, ur d ɣar kiyyi afgan tamukrist. Nekki nit, ma yinni ismaṭln ar ɣila. Ur ɛawd issneɣ. Niwza ḍiḍi ḍgam nekki zda ccan igan mammas, f lqasam-an lli s-nnant tfrxinan iṣṣḥa. Iqbel-t lḥakm. Mcac kan flas inflas, mas d ccṛaɛ ɣikan iga. Wah, ur za tqblnt at ccṛaɛ? Ur dars mani s as trwal. Tgna ɛlayn ahllal. Taylgi tnkr daɣ s riwr tayffu lḥal. Trwel daɣ s mani yaḍni. Timɣarin? Ma s ak za trwel, imeṭṭawn? Anmagga ijagga. Isqurrin walnu. Iffu-d gis lḥal ccek. Tnna-yi lliɣ tnnit tifrxinan ɣrant caṭrnt, izwir-iyi tilsin a wdda Ḥemmu, nniɣ-as ufnt-kem. Ṣafi a Bassu, tznt-as, ɣaylli bdda tksuḍ mammas. Takna, asult nnit a wdda Ḥemmu, iz mammas llayad. Tbidd tiddi, tnna-yak a sidi. Uhu, kiyya mutna, imma nekk a wddi, ad igi sin Ṛebbi, ad as ur iniɣ ula tnna-yi. Anmagga ijagga. Ahya, issent-ak ma tskart, a nẓr manik a nskar, a ng s aylal i tfrxinan d ɛmmi-tsent, ad xwun aḍwar. Awa sfld-iyi a Bassu. Tiwisi n twuri-ad, hat ur dar tga ajmil ula tga tidari. Hati nekkini d ɛmmi-tsent, ra nflla timslin i ufarnu lli tsrit i tekkat ngult uɣrum. Ula nekkin a Ḥemmu, tifrxinan, ra yi-sdrnt nekki d mammas, ɣ ccek d lhul d lɣyar. Hiya lhemm n ɣiyayan. Dayman a wdda Ḥemmu. Awa, issent ma tskart. Ih. Tadggat iɣ ra tgnt, swingm kra n ḍḍrt. Ad ur tskr aggu ula tfl laṭrt. Anmagga ijagga, ma k zwar yujjan ad tgnt, izda ad tswingmt. A wdda Bla. Azul a ljmaɛt. Azul. Aywa, tsumrm daɣ? Imma kiyyi a Muḥ, ibark-ak Ṛebbi ɣ tazzla. Yuf ukan ad smussuɣ iḍarn ula sguṭṭiɣ f iẓran. Skul s awad inna a Muḥ ɣar ɣassa, ad ur tsdrt ur ad tsguṭṭit. Ɛli, skr ɣika. Is dark ma yi-ttini, tini-yi-t ɣila. Imma yan ak innan is rad dik ɣid saɛa, han ifka-yak-tt ubray. Max a Muḥ ad ur traḥat? Gawr. Baha, skr ɣika ula kiyyi. Max ra yi-tajj lxaṭr-inu ɣid skubbra kullu ma ila wass? Ha? Ad gawr f tergin. Ma rad zawi laxbar n ma itmussun ɣ uḍwar. Sku s awar ka tfit laxbar lli tawit, tawit-n win ɣid lli s tuckit. Ukan ig Ṛebbi amazir itmmaran-k. Gawr a Muḥa, gawr, gawr. Hayi, igura d kra kili zuri tsutulen tijemmaɛin. Yiwi-d Ṛebbi lawliya s tmazirt, afin tzawit. Iɣ nit nit tzawit, wellah ar skant tarwa umɣar afulki. Wah, is d skant tarwa umɣar ɣ tgemmi-ad-nsent taqdimt tzawit? Q ẓriɣ a Mbarek iggus gis ffuɣ kcem. Ur teẓrit yat a Muḥa. Imik ad ak daɣ tnejjem xtad n tzawit mtad is ɣid ur tgawrt. Imik. Ma igan lmqeddem d ma idɛan d ma iẓuren. Tssift kullu a Muḥ Aḍwar ur ta iffu lḥal, ar tllit ɣar sgar. Iyyih, aytmatn imma ɣin d wadjarn usawal-nni d imddukkal lli ẓunin. Imma Ccrifa d lawliya d ṣṣaliḥin? Slim, ad awen irḥem Ṛebbi, a lbaraka n ayt Ṛebbi. Awa han a Muḥ iga-d Ṛebbi isafarn imudan n uḍwar. Skren tarwa umɣar n lemzit, kfn-asn zzawit. Ar ikccem urgaz ar ittɛkkaz, iɣ d-iffuɣ ar ittizzar. Igi tammurẓ neɣ tirẓi. Ismun Ṛebbi ccifa d ufus n ccerfa. Man Ccrifa d ikcmn tamazirt bla ccwar, d man ṭṭalb d ikcmn timezgida bla liḥḍar? Kra n tfrxin a Muḥ a iga lḥal, gant tacrifin d yan ɛmmitsent. Ih, tilli ukrnin aram d ma yusi, skrnt i lḥakem bissu tlihi. Wa Muḥa, han yan iskar lxir ɣ middn, ur ad asn iri gar. Ɣir lbaḍl a yan. Laqdam n lxir ad gant tfrxin d ɛmmitsent s uḍwar. Hiyya lkmn-d akk agun s uḍwar. Sul dar umɣar. Atin. Awa lɛekkus ad tɣwit a ddunit. Yan mu riɣ lxir tfkt-as kemmi gar. Yan mu trit asalm d Musa gar tft-as kemmi lxir d uggar. Is ma tskarm, a ken zayyan Ṛebbi, dari sul kra n twuri. Bismillah. Lxir iggutn a da ɛmmi. Awa, a ixlf Ṛebbi f ayt Ṛebbi. Ayt tmazirt ad iɛzza darsn ḍḍif n Ṛebbi. Mac yuf bedda ḍḍif lli d-yiwin tarzzift iɣ d-zzan, walli d ur yiwin amya iɣ d-uckan ula iɣ nɣaman. Tɣẓant a Ḥadda. Zeɛma ɛmmi mta d-is ak ur ifa Ṛebbi ṣṣniɛt-a, ismun-d ufus-nnek ccifa, ma ɣ rad nra nekkni d ṛebba lxir-a, iɣ yad nufa tawuri lli neggummi? Nḥemd-tt i Ṛebbi, ncekr-as-tt. Ar ttinin willi zrinin, ṣṣniɛt iɣ k ur tɣna, ra k-tessudr ɣ lehna. Skecmemt a yesti lxir-a, fiɣ-awent rrḍa. Waxxa a ɛmmi. Ɣikelli s tennit a ɛemmi, rrezq afus n Ṛebbi aɣ llan. Rrezq n ɣidelli s d-nucka, yuti win ɣilli d-nekka. Irẓeq-aɣ Ṛebbi tamazirt n lxir d lehna. Ma tga taqqurt-a? Akka wa yehdu Ṛebbi a Brik, hati ɣilli ak iṣaḥan tugit. Leḥsab-a-nn ur t-iga Brahim. Ula taɣa Ṛebbi ma ken hilli yaɣen. Iɣ iga lḥal Ṛebbi ikrem as a nekcem s ifilm n unegratun, ad akk ur tlim s ufukku ɣ leḥkam. Wa mya bla ki a ikcem gratneɣ s wafulki ur tad nlkem ɣi. Izza wa Ṛebbi tigmi n umɣar aya? Nettat aya. Iwa nettat ad riɣ. Amɣar kra i dik ifukk a Brahim, acku yegguṭ ak ṭṭmeɛ. Brik, hati nlkem tigmi ufru, iɣ nlant ɣ lmizan, leɛbar ar immal talli yufan x talli yecḥan. Waxxa, waxxa Brahim. Ma iga ɣan? Ma yejran? Izi Ṛebbi tigmi umɣar aya d-neqṣad. Amɣar a t-irḥem Ṛebbi, iwis ayad. Ma tgam d ma i d-tekkam, d ma f d ur temcuckam? Nekkni a sidi ur nga itɣi, nucka-d ɣ yat teqbilt yaggugen, niqṣad mani yaḍni. Nfa zwar lɛahd lliɣ nessen is aɣ d-iqqan umuddu. Nenna, hati ha, ar skirkis midden f walli nemḍel. Ma s tennam, d ma beɛda tgam? Nekkin a sidi isem-inu Brahim. Asmunad-inu isem-as Brik. Nlul nenker-d ɣ yan uqbil, nga ayt uduwwar, nga imeddukkal, ini akk aytmaten. Iwa lliɣ tgam ayt tmazirt, tgim imeddukkal, tgim akk aytmaten. Irkan-nnun ur a ten-issirda bla ṣṣabun-nnun. Sawel ma iga lɣerḍ-nnun. Iga-d lɣerḍ-inu a sidi d wins. Amuddu netta lɣerḍ-nnes, ira gis iẓer ultma-s. Tahli-d lli s ɣilli nwat. Imma lɣerḍ nekki? Nekk a sidi riɣ ad kkeɣ dar yus n ɛemmi, kkiɣ-as kra n iseggasen. Nnan-iyi tamazirt lliɣ lla iskerkis labas. Ira a sidi ad saqsaɣ idammen-inu d yus n ɛemmi-inu. Ukan. Aywa. Nmun a sidi nekki dids, kra iga-t yan gitneɣ yasi lɛwin-nnes f iɣir-nnes. Nmudd a sidi nekki d urgaz-ad, nasi lɛwin. Nemcucka-d adlli f a ndru timirẓigin, ncrek timimin. Lliɣ d-nkemmel iḍ uduwwar-ad, nsekkus. Nenna a nsunfu ncya imik, immar nfettu. Ɣikann a ig lḥal. Ngiwr ɣ ddu umalu n yat taddagt, a gis nemmekli. Yack-d darneɣ yan urgaz isellem fell-aɣ, nrar-as-d sslam. Inna-yaɣ inɣa-t laẓ, iḍarb-aɣ ddif n Ṛebbi. Nesmerḥba s ddif n Ṛebbi, isekkus. Ndru dis lɛwin-nneɣ, ɣaylli darneɣ. Icc netta, ncc ula nekkni, aylliɣ ncebɛa. Mazza za tamukrist? Tcebɛam, ur tram ad tḥemdem i Ṛebbi. Nḥemd-as-t a sidi, ncekr-as-t. Mac a sidi argaz ad ikcem ṭṭmeɛ, lliɣ iẓra tarryanin. Utat awal ɣ ufella. Nekkin a sidi lɛwin-inu gant sḍist tneggal. D yan uyeddid n waman. Nekkin a sidi dari kraḍt tneggal. Ndr uɣaln irẓq Ṛebbi d inbgi lliɣ ra iddu ifk-aɣ 900 rryalt, iftu. Ma za igan tamukrist? Argaz iskr ɣaylli fllas illan, icca lxir ijaza s wayaḍ. Ad as-ixlleṣ Ṛebbi a sidi. Lliɣ a sidi ifta, fkiɣ i urgaz-ad 3 rryal, asiɣ 6 rryal. Acku nekki giɣ n 6 tngwal, ntta iga n 3. Yagi lḥsab. Ma s ak za inna? Inna-as a sidi ɣaylli iga Ṛebbi d ṣṣeḥ. Is nmun, if-aɣ urgaz ɣaylli s-t-isxar Ṛebbi, tin u s tin kan bḍu lxir-an, 4 rryal d uzgn yan. Kiyyi matta ɣaylli ak-ism? Brik. Brik. Kiyyi kraḍt tngwal ad ak-iččan. Ntta ččant-as sḍist, iɣ yad lli trit lḥsab. Uhu ya sidi, ur ta d lḥsab ayann ula afukku. Mlat-iyi Ṛebbi tigmi n lḥakm. Iɣ iyi-tsurft a sidi Ɛumar, lliɣ isiggil urgaz-ad lḥsab, ad as-tfrrẓɣ manik a iga. Iyyih, zid za. Lliɣ darsn yucka ḍḍif n Ṛebbi. Brahim isrs-d 6 tngwal. Brik isrs-d kraḍt lli s-inna. Dru nccin 9 tngwal. Ɣunck kan a ig lḥal. Mnnaw a s-tdram imkli-yan a Brik, d mnnaw tngwal a s-tmmklam? Ntta 9 tngwal, nekk kraḍ, nekki d izd ntta. Hiyya lliɣ tgam kraḍ, tccam kraḍt tngwal-yan. Iyyih, nga kraḍ, ncc kraḍt-yan. Tfukka. Acku kiyyi tccit kraḍt-nk. 6 tngwal n Brahim, icca gisn kraḍt, icc ḍḍif kraḍt. Tin Brahim, imma kiyyi tccit tink. Zeɛma, ur sul tḍfurt 100. 9 ryal gan win Brahim. A kn-ihnna Ṛebbi, han lḥsab ɣikan ad igan. Sellmat f Lḥusayn. Sslam-nm iɛzzan. Ar awiɣ ɣir 3 rryalin-ann lliɣ idda lḥkam aylliɣ illa ɣ ifassn n tmɣarin. Lḥsab lli mi tugit a Nna Brik. Wellah ur sul dari tsmuzunt, wala druɣ sul dik tiremt wala tamunt. Arḥem Ṛebbi amɣar a sidi, igg yawn lbaraka, i Ṛebbi isurf-aɣ. Ad kn-ihnna Ṛebbi. Wa Dda Brahim, ad tamẓt ya uɣaras, amẓ ɣ waya. Nɛl cciṭan a Dda Brahim. Wellah ur sul didk smunɣ. Wa Dda Brahim. Walu. Wa Dda Brahim. Ma za iga d ma s aɣ-iḍerra? Iɣ d ur mcuckan, kkan middn gratsn ṣalḥn-tn. Ur sul ḥtajjan lḥkam. Ma d-iggwran? Iggwra-d a sidi tifrxin-an ar zraynt iwtta. Nenna skrnt ɣikad d ɣikad i tukkrḍa uram. Ihnna lḥal. Ɣilad ar ntrra timṣiriḍin kcmnt ɣ lḥkam. Ɛumar. Nɛam a sidi. Manta ɣ tfrxin-an a ifukkan gr middn-an? A sidi, xtanni mi gisnt ism Tuda. Tuda. Zaydatkn a kn-ihnna Ṛebbi. Ar azkka ad swingimɣ ɣ jjrt n tfrxin-ad. Kiyyin a Ɛumar, irḥm Ṛebbi ɣwilli mmutnin. Ig lbaraka ɣwilli sulnin. Mciwir kiyyi d gma-k Lḥsn manwa gigun ra ig amɣar. A ng ttmima n lɛṭrat-ad. Waxxa a sidi. Tuda. Muḥa. Nɛam a sidi. Azkka ɣ izri lɛaṣr, a yi-d-tawit tafruxt lli umi ism Tuda. Waxxa a sidi. Ẓriɣ-k ur akk tnnit yat. La ilaha illallah. Muḥemmed Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Iɣ tkmmlt tawuri-nk, ruḥ ad tsunfut. Waxxa a sidi. Xlf a xlf, ɣar tshit zud tfḍrt s wayrurud. Ɣassad ur akk fḍrɣ a lmɛlm Bassu. Wah, max ma lhem dark ula kiyyi lliɣ ur tfḍrt? Xlf. Lmɛlm Ḥemmu lli dar ad lli tfḍrɣ, ur ssnɣ mani s ifta zɣ tayilgi, ig d akura-yad iɣi. Alma gayj akka. Ccad lakura-yan. Acku ntta mu tmaṭlt. Xlf, is ra bdda tfḍrt? Lmɛlm Bassu. Ha, Ḥemmu. Ackid, ackid, ackid. Ha, hiyya tlhit. Ma yd tkkit? Ma d ak-innan xlf? Zayd summer tafukt-yan imik. Ɣar tkruccmt zund afullus anataf. Balak. Amenḍer a Ḥemmu. Tnbbrt kra. Ssnɣ ḍḍrbat-nk ur a skarnt aggu. Imma kiyy a lmɛellm Bassu lli mu skarnt tin-k aggu, ma tnbbart? Ma ra k-yajj akka tsawlt, izd ad tswingimt ar tnbbart? Qa wa hati kiyy taɣẓnt a tlit ur d tamɣart, lfil g amrtu, ur d lɣlt ur d tazgzut. Azrm-ann a Ḥemmu ɣar qqen-t. Wah, tut tigmmi izd timma ma s a tga, iɣ as rẓmɣ mani rad kcmɣ? Awa ini adli kiyy tigmma tahlt ur d tamɣart. Ur dark ɣar ad tkmmct tadrt imzgan. Zud anaw-nk ar akk cttan akuray, ṣbrn, ṣbr, ṣbr, ṣbr. Is awa tufit kra n talilt a Ḥemmu? Iwz ɣid ga ma illi ɣ iffu lḥal. Gnɣ ar swingimɣ, ur flɣ mani ɣ d ur ssutleɣ, taylgi rẓmɣ ɣi. Awa, dduɣ dwrɣ d ɣ uḍwar. Sfldɣ imma mu rad sfldɣ, zriɣ tama n tgmmi umɣar, ẓrɣ ma rad ẓrɣ, afɣ talilt. Awa labas, manik a sidi ad tga? Tga ɣar tinu. D ufukku umukris-inu. Iɣ ifukka win-k a Ḥemmu, ifukka winu. Amukris-nɣ iga-t tifrxin d ɛmmi-tsnt. Talilt tga-t ad tn-yut s aylal, xwun tamazirt, ur rin jjaḥ alli d-kkan. Awa hati ɣaylli nniɣ a Bassu ɣ win ur ran man. Wah. Hati ḥtta tigmmi-yan fan-asnt i tarwa umɣar. Ɣilad nit flɣn ɣin ffuɣ kcm, ffuɣ kcm imuḍan. Aywa, manik zad man talilt tufit? Awa, afus lli s ur ufiɣ ad t-bbiɣ, rad t-ssudnɣ. Manik? Awa sidi, nekki giɣ sul ɣar aɛezri. D ur iyi-ifl ukabar zud kiyyi. D ur dari tigmmi. Tmunt didi. Almagga ijagga. Aywa, imma taḥejjamt d uḥukku umur zwint ɣir-s tfiyyi d tjebbir n tirẓi lli n-yukin d ugḍi? Awa hati ɣin ɣilad aɣ-tent ur ismun ya unrar nekki dik a wdda Bassu. Max nekk ad dars ur tahlɣ yat ɣ tfrxin? Tiɣri d ladab d zzin. Neg nekki d isiḍulan, ar tlmadɣ ṣṣniɛt, ad rɣ imezgan. Wak, wak a Ḥemmu, iɣ n dars tiggelt, rflat-it ṣṣḥut aḥlays ad li tessrba mammas. Ṣaf a Ḥemmu texwit sri, tḥit agayyu-nk ɣ tifawt, tfelt-iyi-d ɣ tillas. Waxxa a wdda Ḥemmu, ssneɣ ma rad skreɣ. Ma rad awa tskert ula ma tssugert nekki ula kiyyi, yan mu ira Rebbi afulki. Waxxa. Bismillah. Hati a sidi tafruxt lli munɣ dis. Skcem-tt-id. Waxxa a sidi. السلام عليكم أ سيدي. وعليكم السلام. Skkus. Kemmin a igan tuda? Iyya a sidi. Kemmin a ifukkan amukris-in mudda iḍgam? Tkecmt i tmuɣra, tkecmt i leḥkam. Uhu a sidi, tamukrist n middn ur teḥtaj ccṛɛ ula leḥkam. Ur tra bla imik n ccṭart d imik n leḥsab a sidi. Man tinml za ɣ di tɣrit kemmi leḥsab? D man axurbic ɣ di tlmdt id wanṣab? Yak taganin-nk ad tkam tzedɣem ɣ uxyam. Ɣar tigrit a sidi, lliɣ gellbn izmaz s ɣikelli ur nra. Imma sidi nnkr-d ɣ tgemmi n lɛulama. Igellin n babatnɣ iga lɛalim meqqurn. Nkcm timzgida nmeẓẓi nekki d snat istma. Nɣra Lqur'an lɛaḍim, d nnaḥu, d ttefsir, nḥsu lhemziya d lburda a sidi. Iwa mani za tqṣadem ɣilad? Ɣassad a sidi, irwas izdim uɣrum yumr-t Ṛebbi ɣi. Wi uzekka, ntta ka ad aɣ issn mani ɣ illa. Inna ikka ḍḍif n Ṛebbi ra gis yaf ayt Ṛebbi. Merḥba. Merḥba s ḍḍif n Ṛebbi. D merḥba s wamud n lɛulama. Muḥa! Nɛam a sidi. Mun d tuda. Ad as-d-fin kra n lmunt d kra n lkettan. Waxxa a sidi. Ad a sidi izziɣzif Ṛebbi tudert-nk. Issgut lxir-nk. Awi aytma babatnɣ a t-irḥem Ṛebbi. Amin. Immut urgaz ifel-d irgazen. D luṣit lli d-ifel ɣass-ad a ra nẓer ma tga. Kaygat yan d mani iwala. Nekkni a Ɛumar tgit gmatnɣ meqquren. Tgit daddatnɣ, ayenna s aɣ tnnit ar t-nskar. Ɣar iɣ tram a nbḍu ayda, tigmmi taqdimt, a stt-neg f isem n ɛemmi Ṣaleḥ. Tḥadda, Dija, Tuda. Mayan a Lḥusayn iga s as nssefreḥ rruḥ n babatnɣ. Lli ittinin ɣ tudert-ns, wanna icjjin aḍar n Lḥusayn-inu, rad as araɣ tulut n wayda-nu. Awa yallah a taɣ s uḥanu. Kraygat yan gitnɣ yasi dis tasarut-ns. Yallah, bismillah. Bismillah. Bismillah a dadda, kiyyi lli ɣ yugren. Bismillah. Lkummit aya. Akal d iẓran? Zid da, zid da a Lḥusayn, rẓem win-nk ma gis illan. Izd ɣwad lli meqqurn a igan win-nk lli meẓẓin? Zid, zid, g-nn tasarut. Wah, ma d taluṣit-ad ula tibḍit-ad? Is d is inufl babatnɣ Ɛumar neɣ d is aɣ ur iḥmil nekki dik? Sul nekki bahra. Walli dars iɛzzan, ifl-as-d urɣ d nnqer d lluban. Kiyyi sul lkummit. Imma nekk akal d iẓran? Awi ccur a Lḥsen. Hati kullu lxir-ad lli d-ifel babatnɣ hati win-nɣ kayga. Max za lliɣ gign ɣ iskr babatnɣ Naḥya, neɣ d nekk ur giɣ gmatun? Yak ur ka glbnt tsura a gma Lḥsen. Nekkni hati yan a nga. Iɣ akk glbnt tsura, rad glbnt snat ɣar i kunni. Imma nekki, tasarut tamjahdit ur a tt-nurẓum abla ṣṣenduq amjahdi. Kkas-d ɣi, neɣ as tekkit ɣi. Wa Lḥsen, fk lxaṭr. Tamukrist-nna illan hati ra tt-nfsi nekkni ɣ gratnɣ. Tamukrist a Ɛumar ur as tifukk abla ccṛeɛ d leḥkam. Max ma ittekkus ufrux gr aytmas, ha? Hati Ṛebbi a t-innan: ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. Hakka wa, hakka wa. Akal d iẓran? Awa nekkusa. Flɣ-awen-d. Tenna-yi cur, cur, tfi-yi-d nit daɣ ad ɣareɣ. Tenna-yi ibbi gis i ɛemmi-m ajellabi, iga win taḍuṭ. Tenna-yi awi-t i lemɛellem Bassu axeyyaḍ, tawit-as leɛbar ignu-yas ajellabi. D nettat a rad as-ixelleṣ, ad as-ixelleṣ Ṛebbi. Ar ttekramn igigil, ad ten-ikrem Ṛebbi. Ar gigneɣ tḥennun, a gisen iḥennu Ṛebbi. Amma igigilen d tgigilin, ur ten-nga, ad aɣ-yajj Ṛebbi ɛemmit-nneɣ. Ur za tferḥt a Tuda. Ar aɣ bedda ttinit a ɛemmi, tiɣrad lli d-irur yan s tidi n tɣrad-ns a iḥellan. Imma yuf bedda yan mu smunn yan mu dɛan tadallit a yan. Ad ur nker ɣ tgemmi n lɛulama, tigirar n tmentra. Uhu a yella Tuda, ula n tmentra. Nekkni tizi-ad nttuḥtajja, nttayfa-yas Ṛebbi ma ɣa yakka. Mla d is ur llan lemsakin d willi ttawḥtajjanin, mani ɣ ra idrk yan idrk n ddunit laǧr n ṣṣadaqat ɣ lixert? Sefhem-aɣ dax xtad a ɛemmi. Ar ttinin ɣ yan lḥadit nnabawi ccarif, sfaskan imuslmen yan lɛid n tfaska. Iɣir-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ar ttinin iɣra-d i Ɛica, rrḍa n Ṛebbi fell-as. Inna-yas: tafaska-ya, tixsi-ya, ṣeddeq gis kra, tajjt kra. Tazduyt lliɣ tt-iseqsa ureqqas n Ṛebbi, inna-yas: ma tṣeddqt ɣ texsi n tfaska? Tenna-yas: kullu tefta. Yat teɣruḍt ad aɣ-d-iɣaman. Inna-yas ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: kullu tɣamad, abla taɣruḍt-an lli aɣ-d-igurn a iftan. Ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɛiyad, han ayiwi imensi yujad. Waxxa a inna, yan imik. Hayyi. Riɣ ukan a yiwi ad ak iniɣ yan wawal. Ar am sflideɣ a inna. Hat a yiwi lwalidayn ar nn ttagẓen taɣarast n lxir i tarwa nsen. Tɣẓant. Dar daɣ ttinin, yan k yugren ɣ ussan yuger k ula ɣ tussna. Awa yiwi, rwas is ak ufiɣ lɛaqel d trbit iṣelḥen d wafulki. Tafruxt lli ra ig tamɣart n tgemmi. Ma taxt-ad a inna? Tafruxt lli d ituzn tigira. Tuda. Inna. Ad ur nttals i wawal yad nna. Midden ar siggen ɣar ma d reggmen. Ma rad ssergmen? Ra ttinin lḥakem Ɛiyad ittahl yat tɣribt. Ur ittissan lmeṣl nns ula laṣl nns. Ɛiyad. Han a yiwi trbit tuf laṣl. Azul. Azul. Iṛebbi, is d lalla mani ɣid illa lmɛellem Bassu? Bassu! Lkem twala willi tahlnin. Is nn ma tga ɣtad Ɛgida? Ur ta ḥella ssneɣ. Yat ɣ tferxin laya. Wallah amra d isna gar d mamma-s. Ar iɣ kem tutf. Kiɣ tag Ṛebbi sslamt. Yallah, yallah. Lḥcum, lḥcum. Iṛebbi, lḥcum, mani ɣid illa lmɛellem Bassu? Ma tgit? Isem-iyi Tuda. Tuda? Yallah, yallah. Iya ɣilad s leḥsab ad rad tɣama tmazirt bla amɣar. Ar d ifukk umukris ad nnun. Awa sidi, nekkni la nessen ɣar ma tga tebḍit ad d ma teɛna lewṣiyt ad. Iɣ iga lḥal lewṣiyt, han tibḍit ad ibṭel-tt ccreɛ. Neɣ d uhu a Musa? Acku lewṣiyt ur zzuz ɣ lwarata. Akelli inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ Lqur'an Lkarim: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Zeɛma lewṣiyt tezra ɣar ɣ lwalidayn d willi qerrebnin. Sul lewṣiyt ur a tezri tulut ɣ wayda neɣ walli s-tt-yuran. Mac xtad ur tgi lewṣiyt, acku ur tt-yara. Iga-t lḥal a sidi. Mac is kan nekkni ad nesker s wawal n Murḥim. Acku ar ittuṣṣu lliɣ ra immet f tibḍit ad tg ɣikelli s inna. Kunni rad tajjem lxir an ɣikan. Ar d neswingem ɣ ufessay n tmukrist ad s ma ur iḍerran. Waxxa sidi. Igan ṣṣaḥt a Ḥemmu ar d iremmi iẓri ɣar s tuget n tegni. Hiya tɣẓa nit mamma-s la akad lli tenna ɣar tudert ɣin ugayyu ɣ temmara n tegni. Nebder a weddi Ṛebbi ur nebder mamma-s. Iɣ d ɣar mamma-s an yufa ad akk iftu iẓri, as takk sul ur ttemnideɣ. Ya Laṭif, ya Laṭif. Alli ɛawen a irgazen. Amin. Amin. Isem-iyi Tuda. Tuda? Manwa gigun iṛebba igan lemɛellem Bassu? Nekki, netta. Uhu, netta, netta. Nekki, ma mbu t-trit i Ṛebbi? Iwiɣ-as-d lkettan ad, ay gis ibbi tajellabit, ignu-tt. Tajellabit? I mi? I kemmi? Uhu, i Ṛebbi. I ɛemmi. Ɛemmi? Ḥemmu? Manza iz ɛemmi-m? Illa ɣ tgemmi, irmi ya imik, ur iẓḍar i Ṛebbi ad d-yack netta. Ixṣ ad d-yack netta, aflas as iɣ leɛbar. Ad ftuɣ a Bassu ad t-id-ɛebṛ. Hada sidi leɛbar, bla ness iḥelyan. Mi iga ifilyan? Leɛbar nns aya, zɣiɣir ar tawẓiṭ, d ufus turrut. Imma iz leɛbar uqelmun? Mamnk aqelmun a mad ak isem? Nekki, isem-iyi Ḥemmu. Aḥejjam ay iga. Ah, ɣayan af ur tessent izd aqelmun, ar t-id-tegga tulut n teɣzi n tjellabit. Managu i Ṛebbi lemɛellem Bassu rad sers ur riɣ. Ara? Umar d am ttiniɣ. Ara? Yan kraḍ ussan. Ara. Ma Rad ak surfɣ a sidi, han adɣar, han lɛbar. Almagga ijagga. I ma tig ifili d win tgni? Atig n tgni, ur d nkkin a sidi a ra t ifru. Rad ak d yackɣ dar innas n sidi. Ad as ixlṣ Ṛbbi. Innas n sidi Ɛiyad, lḥakm. Wah, innas n lḥakm akk. Ack id tizi azkka. Azkka? Man tizi? Tizi nna ukan trit. Ak iɛawn Ṛbbi a lmɛllm Bassu. Ar azkka, ɣiklli s nna. Iɣ t inna Ṛbbi. Hakka wa hak, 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 hak. Ma ttinim a Bassu? Wah, ṣafi, ar tmciwir. Ak ma ta ihdu Ṛbbi. Hati is rad as gnuɣ i ujellabi. Ha jellabi aɣ d aslham. Ar tshitirt, tɣwit. Iɣ iyi ur tumnt, saqsa Ḥemmu. Bassu, ax id ur nik tazzanin, ula ra ɣ sfildn willi d iwi ibridn. Lkm iyi s tgmmi ar g tmun uflad nni. Waxxa, ɣila. Almagga ijagga. Ma s ra s daɣ fukkuɣ ɣassa. Ak ma ta ihdu Ṛbbi a mammas, max tgit mmu lɛkus? Hiya bu lɛkus ad tgit s ism i wanna ikkatn f lḥqq nns. Awa taɣamt lli am isḥl Ṛbbi tugit stt. Ya ulqaɣ! Fiɣ ak sayda laman n Ṛbbi, am tad issul isul umɣar Sliman, ar d kullu gliɣ ilqqaɣn an. Ara ta taddrat a mammas immuttan s lxir ud s lhercan, ad t irḥm Ṛbbi, akka ɣin ur tgrrut ddnub nns. Max ma ngar s bdrɣ amɣar Sliman? Awa lliɣ nit mnad issul isul, ra kullu tawit ili d iflgman. Hiya amɣar Sliman ur a iferru s ccṛɛ n Ṛbbi. Han ya udrar n ddnub trut t id ɣar s ils nnem. Izza ccṛɛ n tmakrin uwram. Han adrar yaḍnin tessilit. Madam innan ukrent. Iyyih ukrent, sul gint tisḥarin. Han wis kraḍ idrar n ddnub, ur fell-aɣ tackat a mammas. Ma f ra zza cckaɣ abla argaz inu zeɛma. Max ma f a ittemtat urgaz, abla ayda nns, tarwa nns. Awa hati lliɣ immut gma-m, ifl d ayda nns i tmɣart nns d istis. Kkemm inni g ccṛɛ, tekkst asnt aylli asnt isḥl Ṛbbi s ddreɛ. Yak a Bassu, awal ad dark igguran. D la ilaha illa Llah Muḥemmad Rasul Llah. Ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam a mammas. Nɣ d ar tanftit illi ɣ illa lajr. Almagga ijagga. Ukan d g tibḍit ad lli iskr igellin n baba m ukriz gratnaɣ. Izi gma Lḥsn d gma Ɛumar, ntlf ur nssn ma ra nskr. Nqqrt d wurɣ. Tlkm id wakal d iẓran. Ma s inna lḥakm d infl s uḍwar? Ggummin afukku. Imma tisura lli s tnnit, talli mqqurn trẓm ṣṣnduq lli mẓẓin, talli mẓẓin trẓm walli mqqurn. Tin tuẓẓumt trẓm i walli bdda iṣaḥan i Lḥsn. Akal d iẓran. Ma s a ittini Lḥsn? Ur iri, d ur sul iqbl ula ɣ ittɣamam. Ur iqbl luṣiyt ula tarezzift. Ira ɣaylli as ifa ccṛɛ. Hiya ula tigmmi ra stt nffu. Ɛad ig bḥra kn nmyar timyurmaɣ. Awa rja f Llah. Irwa ɛassa Lḥusayn is ɣid ikmml Ṛbbi rrẓq. Mqqar d ayt uḍwar ur aɣ ḥmiln. Ur nssn ma d asn nskr. Ad ur tftum, gawrat ar d nbḍu ayda, rad awn ffaɣ izkn ɣ taɣamt inu. Waxxa. Zayd ɣilad a Lḥusayn, ɛmmi Armi, ar d idu i nsaqsa ɣ tmukrist ad nnun. Ntta ifhm ɣ ccṛɛ uggar nɣ, ukan ɣ agudan, iskr Ṛbbi ttawil. Waxxa, iɣ t inna Ṛbbi. Ḥemmu! Wa Ḥemmu! Ma iga ɣanna, hat ur isslk-aɣ? Ḥemmu? Yak ur dis ad tḥyalt? Mi tza, qra daɣ ma isgiddi lḥalt nns ils timlsa nns. Igan si lqwalb n sskkar ɣ ufus nns, isiggl f ṣṣunt n Ṛbbi d ṛṛsul nns. Wah, max ma sgigit nit? Walu. Ɣar ksi azzar ula nkki tḥfift iyi tgt iyi aman ijjan. Irwa s isran g iḍulan. Wah, imma iz mammas? Mammas, as tt-if Ṛbbi ur wass. Zeɛma? Tarmant a nsfrurit. Tajmaɛt lli s a ibda tḥukku ṣṣber, tazzit lli zri tusi, as rad as ɣrsɣ. Yak teksud ɣar takna. Yak awa ur dis ra stt iskrt ula kiyyi. Rad ak ma skrɣ ccṛɛ. Yak ccṛɛ ifakku s urgaz. Hadi gat lḥal. Aywa. Waynni hati ɣar mammas waḥdu tgadda d mrawt. Mammas iɣ ra tqbl takna, tṣr ixf nns tkmmc, waxxa, iɣ ur tra, Yak tigmmi tnnit tlla? Tlla. Rad as flɣ axrtaf-ns lli s a trẓẓa rri. Max ma gigi tnnit kiyyi ɣila? Ur stahlaɣ? Uɛad, rad ukan tsllkt a wdda Bassu. Awa nniɣ. Waynni ha, ad ak zwarɣ iɣ d ɣudmnk. Ksɣ ak lfrizi gaɣ ik bryantin. Waxxa. Tẓrt s kra ujellab illan mliḥ ɣin tlst. Imma is rad d tawit sskkar? Rad t id awiɣ, ih. Ar d ukan nẓr ma ra innabaɛ. Is d agrzam nɣd d aleqqaɣ. Awa is ma tskart. Zayd awi d sskkar, s iɣ ḥfifɣ nkki taqsmart. Ih, mnnaw rad d awiɣ? Qa awi d sḍis, sin nnk d kkuẓ inu. Manwa? Ɣ idulan, idulan. Iyuhu, almagga ijagga, idulan. Ɣikad a yessti ad tga lmeɛna n tebḍit ad. Amɣar Sliman, ad t-irḥem Ṛebbi, issen mad asn ibḍa d mad asn ur ibḍa. D luṣiyt ɣikad a tana. Ad t-irḥem Ṛebbi. Amin. Issen ma iskr d issan ma s inna. Ɛmmi, tifrxin, tamukrist n tarwa n umɣar tfukka. Ad nẓr ma s a ntfukku tinɣ. Azkka ɛmmi nsmun rrḥil-nɣ. Nddu s kra mani lliɣ ur nẓẓuẓif yan ula nsnukma yan. Ar azkka iskr Ṛebbi mi yan ttawil. Muḥa. Azul a sidi. Tiwit kra inɣmisen? Kkan ɣid ɣamlli tarwa umɣar ur kid ɣid ufan. Nnan a sidi amukris lli ilwa s is tfukkan. Manik as tfukkan? Ur ssnɣ a sidi matta ɣ ikan. Lkmmi d wakal d iẓran d lluban. Lḥaṣil a sidi, nnan lewṣit n mrḍa fell-as. Lewṣit? Mad asn tt issfhmen? Nnan tifrxin lli a sidi. Tilli ukrn ara. Tilli fhmn inu kan a Musa. Zayd in asn ad d ackin ɣilad. Tawim tifrxin an ula ntnti. Ad nssn manik as tfukkant. Zayd. Ɣilad a sidi. Mad ak iḍhṛn? Wah, ur ak daɣ tṭfr luqt a Ḥemmu. Cur ak ar d ak krtɣ tamart ad tẓrt. Uhu, tamart ann akk uhu. Maɣ? Ima ɣ iyi tfrk mamma-s? Iha, tɣẓant, tẓḍar ad ak tfrk. Afella wawal tfta mamma-s. Ad tmun d warras. Is awddi tẓrit mnck ad iyi tẓẓr zg tudrt inu? Ur ẓrit tafruxt tbark llah, afulki d wawal iẓiln d ccwar. Iɣ tṣbbḥat f mamma-s, ur a gis tgrud amsmar. Afulki d lḥecma? Ma f a tsawalt a Kirtuda? Xtan, xtan i ɣ id ikkan. Bassu, xtan anf-as, siggl yat yaḍni ɣ istma-s. Wah! Xtad abeɛda tili ɣ ugayyu-nk, ma ḥedd ur ta ngi ɣ ugdur ma ijdrn. Nniɣ imi nekkin a Ḥemmu, ad tiggil yat ɣ tfrxin an, tajjt-iyi tuda-yan, tuda-yi nekki. Bassu, ha sin lqwalb-nk n sskkar, ha kkuẓ inu. Tigmmi hatin xalṣ-tt kullu. Kkiɣ uɣaras, kkɣ yan. Ut f ugayyu-nk, ut xf winu. Uhu ya wa lmɛellm Ḥemmu. Yallah, ha waka ɣid ur ntmuttul ar d daɣ tackt ccan. Iha llah ar tɣẓant. Awa is ma tskart. Qql sri, ad tbadlɣ timlsa n ula nekki. Waxxa zayd, ha nekki ɣar ɣi, waynni ḥerru. Yallah, yallah. Yallah. Nniɣ-ak a sidi n mrḍa nekki d aytma. F ɣikelli s frrznt tfrxin ad lewṣit n baba. Iga-t lḥal a sidi. Ukznt tfrxin ad afukkun lewṣit ad. Manik as tfukkamt kunninti tamukrist ad? Ifili lli izwarn a sidi, iga-t igelli n umɣar Sliman, ur ibḍa i tarwa n Sayda, acku issen is d ntni ka igan lwarata. Ur iḥtajja tirra ula tga lewṣit, acku ur tzgr ɣ lwarata. Aywa. Lmeɛna lli izwarn a sidi, tlla ɣ tsura. Walli meqqurn ikfa-s tasarut lli meqqurn. Tamjahdit i Lḥsen, talli meẓẓin i Lḥusayn lli meẓẓin. Lliɣ rad rẓmn ṣṣnadq, afn-nin tasarut lli meqqurn ur tmurẓum walli meẓẓin, afn-nin talli meẓẓin ur tmurẓum walli meqqurn. Lliɣ a sidi rẓmn ṣṣnadq, afin-in tamassayt mqqurn, tga tin ṣṣnduq mẓẓin. Ɣwa lli ɣ tlla lkmmit? Ɣwann a sidi, ifl-as timmuɣra. Lkmmit tga timmuɣra. Zɛma Ɛumar ra ig amɣar, iḍuf tamazirt. Imma ṣṣnduq amjahd n Lḥsn lliɣ illa wakal d iẓran? Iḍuf akal d wayda. Ibidd i tyirzi, ibidd ɣ tmgra. Iwala Ɛumar timmuɣra, iwala d Lḥsn ayad tsga. Acku lxir-a n win-sn kullu iga. Ur ta bḍan ayda ula ufan-as. Manik s as ur ufan? Acku Lḥusayn lli igan wis kraḍ n lwarata, iga sul lmuḥajjir. Zɛma, iḥejjer-tn sul iɣran ad bḍun ayda. Ixaṣṣa ad sers qqln ar Dirct, ar dars ilin 18 usggwas. Acku tmmutin nnas lli ẓḍarn a fllas ddnub, nɣ d lqaḍi n lmaḥajir. Amɣar Sliman, ad t-irḥem Ṛebbi, issen ntta is ra tfukku tmukrist-ad, ur ta as iggil lqaḍi n lmaḥajir. Ṣṣnduq lli igan win lmuḥajir, lliɣ illa wurɣ d nnqer d lmal, ar immala is ur ta bḍan amya. Lxir-an a ɣ ra ddrn, zund ukan iɣ d ifl imendi d imsṭirn. Ɣikad a sidi as nenna nkkenti, ɣaylli aɣ issefhem Ṛebbi. Ukan a sidi awal igguran, iga winnun. Iga-t lḥal. Afukku nttan ayan. Mac afukku-yad d iwaliwn-ad ur gan winnunt. Lḥikma-yad tga tin kra n yan lli kunt yugrn ɣ ussan. Ad ur tskrksmt. Mad awnt ifan afessay? Duda? Ɛmmi, ɛmmi a sidi. Ma iga ɛmmi-m-ad? D ma igan tawuri-ns? Iga sidi lɛalim, ikka-tt-in isseḥḍer ɣ yat tinml meqqurn i uqbil. Issɣer a sidi ṭṭelba, issɣer lɛulama. Imil a sidi yamer Ṛebbi a nmuddu, awin-aɣ-d lerẓaq s ɣid. Ukan a sidi a kwn akk ur nzziwt. Ad awen-ixelleṣ Ṛebbi. Azekka-nn ad daɣ nmuddu. Nẓer mani yaḍnin. D ur illa mani ffuɣen ayt Ṛebbi. Ur tram mani. Ad zwar yack ɛmmi-m ar dari ad t-ẓreɣ. Ɛemmi a sidi Rmi, d ur aɣ-inna mya lliɣ t-nsaqsa. Yak ijja? Ɛemmi a sidi ur iẓḍar i iseqsiten d leḥkam. Ɣar a nra ad as-tnni, tinit-aɣ-t ad as-t-nenna. Riɣ ad t-ẓreɣ netta. Iɣ a sidi iga wala budd ad d-yack ar ɣi. Waxxa, ar azekka. Uhuy. Tadeggat ad sul ra d-yack. Tmunm-d s imensi. Sduqqer, sduqqer a Ḥemmu. Awa ssan faqen mun fuɣen buy. Hati walli ttrkazen ur ayn tludem. Hati leḥlal ay d-nlha. Maca Ḥemmu, ssuṭra tfulki bedda. Ssuṭra, ssuṭra. Sduqqer waka. Wah, wan ḥetta kiyyin a Bassu, tuckid dat tsiggelt, rad tarat, rad tskert tameɣra, ar isul taddart ssuṭra. Ssuṭra ar kan ara. Ukan ɣikelli s tnnit. Sduqqer wa, sduqqer. Amɛellem Ḥemmu, tifrxin ur ɣi llant. Mani s ftant? Icka ad srsent Muḥa, irwas is daɣ ukrent kra. Yallah, haki. Ay, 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 anni-d ur tgellebt a Bassu. Han ɣalli teksuḍt irwas is rggeṣn kṭṭar taqayt. Ma iga ɣan? Imxeznin n lḥakem? Wah, wan. Lḥakem? Uggar. Mitza, Sidna Ɛezrayen? Hada uggar. Wah. Hiya mammas. Hal ma gga ijagga. Ḥemmu, han ssekwaṛ nka, cala. Ackit, ackit, ackit. Ṣafi, tcemmt tacamma. Tgit-as tarewla, awa zzla ar d ukar iḍher mani ra tkecmt kud nnaɣ termit tizzla. Ḥemmu, ma yellan ɣ waryal-nna? Ɣar kra n ssekwaṛ win Bassu inna isiggel-id. Ssekwaṛ, ur akk darnɣ illi ɣ tgemmi. Awa iṣaɛed Ṛebbi. Iɣ tennit a iṣaɛed Ṛebbi. Merḥba. Merḥba. Ass meqqurn ay iga ɣass-a. Lliɣ d tḥaḍer ma tgem inagan. Is rad siggileɣ Tuda dar ɛemmi-s, f ssunt n Ṛebbi d ṛṛsul-ns. Menza Muḥa? Ifta-d imun d ijja Tuda tḥadda d ɛemmi-tsent. Hati d a sidi uckan d. السلام عليكم. بركمت ا يسي، مرحبا بكم. Manik a ɛemmitunt? Hati d a sidi yucka d. Ɛemmitsent Tfrxin a sidi. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام ورحمة. Ṭaleb Ṣaleḥ. Isggwasn ayad s ar k ttliɣ. A k nɣɣ iɣ gik kkiɣ udm n Ṛebbi lli gigi ur tkkit kiyyi lliɣ mẓẓiɣ, d iɣ gik ḥenniɣ. Zzugzat argaz ad s tesraft. Tsidrsm as aɣrum d waman ar d iqqar. Ṣaleḥ ḍḍalem. Mad ak skreɣ? Iɣ trit ad tssnt ma iyi tskrt, ixṣṣa zwar tssnt mad giɣ. Iwis n lḥakem lḥajj Meḥmud ayad a Ṣaleḥ. Ɛiyad? Ɛiyad, mad ak iskr urgaz a? Inna ikka tt inn urgaz ad ar iyi issaqra lliɣ mẓẓiɣ. Lliɣ mẓẓiɣ yiwi t id igellin n baba a iyi issɣer. Nekki ga dar iẓuḍ ɣassad. Iftu Ṣaleḥ ḍḍalem. Yurri d ɣaku ad nsul. Yut iyi s umerriq. Max lliɣ iyi tut s umerriq a Ṣaleḥ? Is tɛqlt? Nekki ga dar iẓuḍ ɣassad. Acku tḍlmt iyi. Ɛqlɣ a Ɛiyad. Mac riɣ a k sqsaɣ, is tektit mnnaw isggwasn ad dark ɣakudan lliɣ k utɣ s umerriq ann? 8 isggwasn. Imma ɣilad mck ad dark? 34 usggwas. Max lliɣ iyi tut a Ṣaleḥ? Utɣ k acku ssnɣ is tgit iwis n lḥakem, d ssnɣ iɣ tmqqurt is d kiyyi ra iwala leḥkam. Riɣ ad ak mlɣ lḥerr n ḍḍulm. Ad tssnt iɣ tḍlmt afgan, is ar ass ar ur ittu ula s ar isamḥ ak. Kiyyi a Ɛiyad utɣ k s umerriq n ḍḍulm lliɣ dark 8 isggwasn. Ɣilad dark 34 usggwas, ur jju tittut. Ula amerriq ann iga yat ɣ tguriwin lli ak ssɣriɣ, afad ad tssnt s lḥeqq n ḍḍulm. Ittahl iyi sul nekki lḥakem Ɛiyad, ittahl umɣar Ɛumar ultma Ijja, ittahl Ḥemmu Ḥejja Mḥadda. Imma Bassu, ittahl sul? Uhuy, ẓiɣ d adlli taẓit ann n mammas tga ɣar tinitin. Turu sul mammas d Bassu irgazn, arun timɣarin. Imma sidi Ɛiyad, d istma Mḥadda d Ijja, mani ɣ llan ɣila? Llan kullu ɣ taddart n lḥeqq. Ad tn irḥem Ṛebbi. A irḥem Ṛebbi willi mmutnin, ig lbaraka ɣ willi sulnin. Amin. Imma ɛemmi m Ṣaleḥ immut? Ɛemmi Ṣaleḥ ur immut. Ad t irḥem Ṛebbi.